Langabi lerfurakala Ribanga matani tambetilweni. I feel the love that binds us. Mina nzatia loko ndziri na wena. And all this time I've only wanted you. And I can tell you that my heart is true. My heart is true. Utatwandeko ndaule. Utatwandeko ndaule. Utatwandeko ndaule. Utatwandeko ndaule. Wena nakuchata namuntlha. Utatwandeko ndaule. Utatwandeko ndaule. Utatwandeko ndaule. Baby, I'm in love with you. Aknawani handle ka wena. Hitaba swingwe kuze kushone ilanga. This love will only get better. Utaba wanga mina ntaba wa wena. Every day I want to be with you. And I know that your heart is true. Your heart is true. Utatwandeko ndaule. Utatwandeko ndaule. Utatwandeko ndaule. Utatwandeko ndaule. Wena nakuchata namuntlha. Utatwandeko ndaule. Utatwandeko ndaule. Utatwandeko ndaule. Baby, I'm in love with you. Oh, baby wanga. Utatwandeko ndaule. Ah, Xikwembu xi rhandzile. Wena nakuchata namuntlha. Ah, teka xingwavila murhandziwa. Yeah. Baby, I'm in love with you. Baby, I'm in love with you. Oh, baby, I'm in love with you. Shiluba, Ilangi, Ilangi, Shiluba, Ilangi. Nambile shiva ngatala ngopfu, barila usiku ni jambo, balava mina, kamini langi wena. Nambile shiva ngatala ngopfu vavasati, barila usiku ni jambo, balava pawito, kamini langi wena. Ikusa alesu unikomsaka shishona, hakuna mungwani. Alesu unikomsaka shishona, hakuna mungwani. My body shake because of you. Amiri wa mina warurumela, ikola kawena. My heart to shake because of you. Ambilu ya mina yarurumela, ikola kawe. Nitikete lili madoda. Shiluba, Ilangi, Nitikete lili madoda. Shiluba, Ilangi, Satwa mina ni muranza swinene mama. Ilangi, Nitikete lili madoda. Shiluba, Ilangi. Anilusanga ti homumina, kambi nitakulwela nkata. Avutomi bya karata wa byi tiva na wena. Kambe ni ta byi hlula nkatanga. Ni ta ba focholo mixo nhlikani ni majambu. A ku va u nga pfumali xakudya. Ni ta ba focholo mixo nhlikani ni majambu. A ku va u nga pfumali xombala. Naka niko mishitia niko. Niko mishitia niko. Niko mishitia niko. Ikusamina nilangi weni. Niko mishitia niko. Niko mishitia niko. Niko mishitia niko. Oh baby, our love, it's so beautiful. Liranzu laina, lishongi swinene. O nosso amor é tão lindo. Liranzu laina, lini humesa minhle. Nitiketeli madoda. Nitiketeli madoda. Mañana kariko timo marame. You been the one, my love. Diamond walking molly. Chinele ne wash le koli. Ongibekale sinhlisiyo. Bimbo like el poli. Your ex-man looking at me funny and I got it to me. Mongamtshele ukuthi masengube. I'm different thing funny bube. Nyazo song song marang nandaba. I can put you on. Wana kawunyala thengele nemoto namanje singayilanda. Sifike naphesheya sidla imali emalanda. Baby wami basidlela nomono makhelwane next week. Better tell him it's more than love. Desihlanganisile life vele super. Bheke wena wedwa I'ma never look back. Ayihlale phansi ithobele umthetho. Cause you know I want you, want you. Ngithathe ngibeke ngeke ebasihlukanisa uthando lugcwele. Ngicela ubapheke izitele ozigcwele ungavumi izingene. Ngathi ngikusete, ngathi ngikusete, ngathi ngikusete. Uthando lwakho ngeke mina ngawe ngigcwele ngiyakutshela. Zange bangifaka umoya ngawe ngayifela. Mangithi ngiyaphuma ngiyofuna amasente kuze wena nomndeni wami nibedese. Dala ngikufuna ngayithela manje usungowami inhliziyo ifudumele. Phela amaphutha ngalingasitest njalo manginawe ngizizwa ngiphelele. Ngithi uthanda mina cela kungashintshi yangisanganisa. Fana nawe angeke aphinde abe khona kulelizwe. Kukhona okuthize ngathi ngikudlile ungenza ngibize. Ngithi uthanda mina cela kungashintshi yangisanganisa. Singanqoba nebhizi ngayihlanganisa. Kukhona okuthize ngathi ngikudlile ungenza ngiphile. Ngithathe ungibeke ngeke ebasihlukanisa uthando lugcwele. Ngicela ubapheke izitele ozigcwele ungavumi izingene. Ngathi ngikusete, ngathi ngikusete, ngathi ngikusete. Uthando lwakho lungenza ngishelele. Angicabanga wena njalo sengaba novalo. Oh baby lalela isikhalo awusatheni I know. Uthando lwami luzokhula njalo. Uma nami ngijabula njalo. Without you girl I feel incomplete. I'm tryna fall back, take the lead. I'm trying my best, can't you see? I get you anything, no. Phela ngithembe ngikusete, thembe ngisete, thembe ngisete. Yenza ngishelele cela ngisete. Athi ngisete, athi ngisete, ngisete. Lana phela ungithathe ungibeke ngeke ebasihlukanisa uthando lugcwele. Ngicela ubapheke izitele ozigcwele ungavumi izingene. Avuxeni. Minjhani? A mo bomba namuntlha. Ku humelela yini? Lowa jaho. A nga vona ntombi kwalomuwani. Kwalomu ku fambeni? Se va ku veve a hi yeni mhani mi ya vona hi tele swoho kwala. Hi tele makoti. Na va tsaka vana va n'wina namuntlha mi nga ti langutisela swi swa njhani namuntlha? Swa kahle ka. Mi langutele swilo swa kahle ka. Mi nga ku yini ti-message ka vona before va ta cata? Xikwembu a xi va pfuni xi va hlayisa. A va ngheni kahle ka marriage lowu. Mara va nghena va kha va swi tiva ku nkarhi wun'wani ti-challenges ti kona. Mara a swi vuli ku vo vambirhi sweswi namuntlha va nga ta hlanganisiwa laniwa a va hambana. Va fanele va swi lunghisa hi milomo. I can see. Inkomu. Inkomu. Right. Swi nweriwa na mati. Ba, mpfukeni ba. Finally siku leriya ra ku tsaka. Hi leswo. Hi hlangane namuntlha. Ku humelela yini? Leketelo wa mfundi. A tala leswi nga swa yena. U endla yini wa mfundi? Wa teka namuntlha. Se nga hi fanekele hi amukela makoti kahle. Mhani ma vona ku hi drip. Yeah. Okay, mi tlangisele ku vona swa njhani namuntlha? Namuntlha as you can see, my entrance. We describe our swilo hinkwaswo. Na swilo swa kahle hala ndzeni. So I just hope swi ta famba kahle right. Ne. Eswo hi khensile ne. Hayi, khensile. Inkomu. All right, sis Abshe. Va cata namuntlha la. Va nyikele message. Hayi, hi ri ka vona hi va navelela leswinene. Xikwembu a xi ve na vona loko va ha sungula gondzo lero saseko. A ri saseki ku ya mahlweni, a va lead by example, a va rhandza hi kona hi ta va sapota ka gondzo lero saseka. Inkomu. Danko. Love. Mafole ya mina ntlangisa dzani vakokwane swa fambo. Danki vakokwane n'wava malume. A va hleka mina la mugangeni hayi se nthumbe rambo. Ni danki vakokwane yen'we n'wava malume. Amivoni ningonyosha, amivoni ningonona, amivoni ningohatema senphumile munhu wa mina. Amivoni ningonyosha, amivoni ningonona. Minjhani makoti? Hi minjhani? Macata namuntlha. Yes. Mi tilangisele vona swa njhani? Swa perfect. Aha. Yes. Okay. Na ku yini ka mukhalabye ka n'wina before mi va cata especially? I love him. Yes. Okay. And the rest of them is gonna be in the hall. Okay. Cancel ne. Manapse. Bacha namuntlha. Mi titwa kanjhani ma? Ndzi tsake swinene. Tsake ngopfu na ku khincatisa. Ntombi ya mehe first born ya mehe. Tanihi mani mi titwa ka yini njhani n'wana n'wina loko a ku I do especially? Ntsake ku peka, ntsake swinene. Hawa ntsake ku tlula mpimo namuntlha. Marito ya 2 seconds mi nga ku yini ka yena? Mina ni ri ka yena ti fambile kahle, a hlayisa ndyangu wa yena. A va hlayisa na vo na mukhalabye wa yena. Swo yi khensile ne? Hi swona. Right, baba abshe. Ayi. Mfekeni ba. Atikile mnjani? Mfeke. Macata namuntlha. Na teka namuntlha. Mateka nsati namuntlha. Mi nga ku yini message ka nsati wa n'wina before mi n'wi teka? Ku ni n'wi rhandza ngopfu. Ni n'wi rhandza swinene. Okay. I ta bola later. Ku na ras la. Na khensa swinene. Okay. All right. Thank you. Hi vito ra Hosi ya hina Yesu Kreste. Mina mfundhisi wa mina ka Gaza misava hinkwayo. Sure, pasula ku ta famba kahle. Program ya hina a yi lehangi. It's item number 1 up to item number 17. A ni lava sweswo. Sweswo swi komba ku loko mi ta vulavula laha mo fika mi ku gege mi ku chapuchapu hi ta hatla hi ya ku dyeni. Hi vito ra Hosi ya hina Yesu Kreste. A hi amen. Vacati va hina va ready, swilo hinkwaswo swi ready. Xikwembu xi hi pfuna, xi hi katekisa hi vito ra Hosi ya hina Yesu Kreste. A hi amen. Twanana leswi swi huma ka mina. Twanana. Na swi tiva ku mi tirhisa ti-iPhone 14 Pro Max, ti-last number, mi tirhisa ti-Samsung Z Clip, mi tirhisa ti-Android ta va Huawei, mi tirhisa i-Mobicel yi teka kahle na yona. Mara mi endleleni favor, hi na camera guy na video guy. Ni kombela hi va nyika ntirho loko ku nghena vamakoti na vacati, ni kombela anyangweni mi va nyika ntirho wa ku va teka ti-video na ti-picture. Mi nga siveli lava va nga ndzhaku ka n'wina ivi mi tshama kahle. Ni ri na swi tiva ku mi tirhisa foni ya 35 000 mi yi xave cash. Mara ti endleleni favor, swi huma ka mina leswi na swi tiva ku ni va ni dile njhani na vacati. Mi nga rhangi mi uploada swilo swa vacati vinyi va ntlangu ve nge se uploada. Hello. Swa vava ku loko hi fika ka Monday makoti a ri ku trendeni makeup ka foni ya n'wina yi khuhlekini mara leyi yi nga tekiwa hi khamera hi nge se yi trendisa video. Mi ta ni twisisa siku nga ta cata n'wina kumbe n'wana wa n'wina. A hi kahle ni? Se yimelani vamakoti va uploada leti ti humaka ka ti-Canon ivi hi khomi nga ta ti uploada kahle ka social media. Ma ta ku social media masiku lama yi bihile. Yi na swa kahle na swo biha ni. Xikwembu xi hi pfuna xi hi nghenisa. Nyikeni nkulukumba yo hetelela. Hi nge se endla swilo hinkwaswo DJ va busy no lunghisa laha na laha tintambu. Na ku rhanga hi ku opela ntirho, ku pfula ntirho wa Xikwembu hi xikhongelo. Hallelujah. Opening by prayer. Hi ta kombela mufundhisi va byeriwile lava nga ta hi pfulela ntirho hi xikhongelo. Ta kombela mufundhisi va ta hi pfulela ntirho hi vito ra Hosi Yesu Kreste. Ku na leswi DJ a swi lunghisaka, Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Hallelujah. You are Alpha. A hi tsekeni matihlo Xikwembu lexi hanyaka eka nhlekani lowo saseka loko ha hlangananile hikwalaho ka ku hlanganisiwa ka vanhu vambirhi. Hi kombela tintswalo ta n'wina Xikwembu Tatana leswaku ti hi pfuna eka migingiriko hinkwayo ya siku hi vito ra Yesu Kreste. Amen. Loko va khomanisa tintangu ta vona vakokwani ku na risimu leri ra ku thinjwa rinjwa thinjwa rinjwa thinjwa rinjwa thinjwa rinjwa thinjwa rinjwa thinjwa rinjwa thinjwa thinjwa ha thinjwa rinjwa thinjwa rinjwa thinjwa rinjwa thinjwa rinjwa thinjwa thinjwa. Hayi mavadleka. A hi swona vakokwani kasi. Oh, hayi mavadleka. Hayi mavadleka. N'wana loyi ni lo a wena. A ni hina hi kule sweswi. A hi swona. Mani ku ni ta kuma kokwani van'we va ni sumela kumbe va ni chayelanyana xitulu yo tafulanyana ivi va ha lunghisela tafula ivi ni tsutsuma ni kamba vamakoti va nghena na swi tisa ku ka hisa. Namuntlha hi tsakile hikwalaho ka wena. Thinja, thinja. Akani n'wananga. Namuntlha hi tsakile hikwalaho ka wena. Thinja, thinja. Thinja, thinja. Yona wo tsena di-drawing, then wa tla the groom le the groom and the parents. Then makoti the parents go tsena. I know, thank you, mama. Sasekelo ra vona chavisa. ta ni pfuna. Yes. Nkarhi lowu a hi wu yimerile wu fikile. Ya amukela our bride makoti wa hina. Ku vulavula ntiyiso na ti vona ti-makeup ta n'wina mara ya makoti ya chavisa. Mi sasekisa swin'wana. Loko va hi tlangela risimu ra makoti ku nghena swihlangi leswiya swi ndlalela makoti ivi hi amukela makoti wa hina hi vito ra Yesu Kreste a hi nge amen. Mikhulukwane. Woo! Can you start the song? Can you start the song, please? Nkarhi lowu hi yimeli mi nga twa mikulungwani mi vona swa kahle mikulungwani mikulungwani. Wow! Mate! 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 Mikulungwane! Mr. Sungwan Samuel, but I am Keller. For 2 minutes, Mr. Sungwan. A va ta yi amukela va hi nyika na ti-remarks hi vito ra hosi ya hina Yesu Kreste. A nge amen. Tshamisekile le ka ntirho wa kahle wa ku hlanganisa mkhwenyane na makoti. Anga mina kun'wana ni ri ka n'wananga namuntlha i siku nene wa hi vona hi mi laha hi dyeni ra wena ku va hi ku hlanganisa na va ka Mavundla. Namuntlha hi hoyihoyi hi wena ku ti endlela vukati bya kahle na hina hi ta tinyungubyisa hi wena tanihi swi tivisa swona ku mara hi khensile wa ka Mavundla loko mi hi rhumele jaha ri nga ta ta hi tekela n'wana wa hina namuntlha hi vuxaka lebyinene ka n'wina hinkwenu. Se ka vanhu hinkwavo hi ri ma amukelekile hinkwenu, a hi tsakeni. Hi nga twa mukulukumba, hi nga twa mukulukumba. Hi khensa Xikwembu, hi khensa ku amukeriwa. Xikwembu xi hi pfuna, xi hi katekisa ya ka ntirho wa kahle swinene ngopfu. Ntirho lowu a hi wu languterile, a blessing ceremony. Mfundhisi wa mina, nandza wa hosi, hi khensa swinene mfundhisi. Loko mi vona na tsaka, Xikwembu xi hi pfuna, xi hi katekisa. Mi hi tekela risimu ra kahle ra gospel, hi amukela nandza wa Xikwembu, va ta endla ntirho wa vona hi vito ra hosi ya hina Yesu Kreste. A hi nge amen. Hi nga yima hinkwenu hi milenge hi xixima Xikwembu, Xikwembu xi hi pfuna, xi hi katekisa. Sorry. Xewani hinkwenu hi vito ra Yesu Kreste. A hi nge amen. Hi le ka siku ra kahle lero xonga. Hi ta kombela Mhani haleno va hi kombela. Xikwembu xa tintswalo, Xikwembu xa le henhla henhla, na ku tshembeka moya lowo kwetsima. Hi le ka lowu nkarhi hosi ya tintswalo a hlanganile hikwalaho ka vana va hina. Moya lowo kwetsima hi rhamba vunharhu bya tilo exikarhini ka hina. Hi rhamba n'wina moya lowo kwetsima ku ta hi rhangela emahlweni. Hi rhamba n'wina moya lowo kwetsima Xikwembu xa mina ku ta hi fambisa ni le ka service leyi ku fikela emakumu. Moya lowo kwetsima hi lava ku ya mi vona mi ri Xikwembu. Hosi ya tintswalo hi lava ku ya mi vona mi ri kona ku kota nhenha ya matimba. Moya lowo kwetsima hi lava ku ya mi twa. Moya lowo kwetsima na le ku hlavuteleni ka rito ra n'wina. Hosi ya tintswalo Xikwembu xa matimba hi kombela leswi hikwalaho ka matimba ya n'wina. Hi kombela leswi hikwalaho ka rirhandzu ra n'wina. Hi yona mhaka moya lowo kwetsima hi lava nandzu wa n'wina va ha yimile. Tilo ra mina famba mi ya hlavutela swihundla swa tilo hosi ya tintswalo. Hamba mi ya vulavula hi ka vanhu ka ha vulavuli nakambe eka nkhuvo lowu. Hi vito ra matimba ka vito ra Yesu. Amen. Hi rhandza ku khensa eku pfuneni ka ntirho hi xikhongelo. Tintswalo ta Xikwembu ti hi pfuna. Hi ta swi endla hi ndlela leyiwani leswaku ri vatswari va hina eka mindyangu leyimbirhi hi ta hatla hi va nyika endhawu va ya tshama kona. Se hi ta sala ni lava va nga endla leswaku ri hi hlangana eka siku leriwani. Xo sungula hi ta sungula hi va ndyangu wa ka Hlungwani tanihi mutswari leswaku ri. Va va na marito hi ku komisa leswaku ri xana n'wana wa vona va n'wi tshunxa ke. Na mi xeweta hinkwenu hi vito ra hosi ya hina Yesu Kreste. A hi ngo amen. A ni mi twi kahle? Ka siku leri ra namuntlha, okay, ni ta sungula laha. Mina hi mina Robert Zongwana. Lava va nga ni tiviku ngopfungopfu ka vuyeni lebyi nga kona, hi mina papa wa Rito, hi mina papa wa Hope, loyi sweswi hi pfumelelanaka na ku loko a fika hala va ta fika va n'wi vitana N'wa-Mdumazi, hi mina Mdumazi. Lexi nga kona i ku ni tsake ngopfu, the way ni nga tsaka hi kona ni swi tivi ku ri ni nga endla njhani. Swi tele ngopfu swilo ni nga swi endla swi tsakisa vanhu, hi leswi ni nga tsakisa swona. Ni tsakile, n'wana loyi u ni kurisile, the way a nga ni kurisa hi kona se swa tikomba ku i khale munhu a kha dya mugayo lowu. The way swi nga hi xiswona, loko vanhu va ni langutile va ngo vona i nga ri hayi xifantani lexiya xa ka mani, mara hayi va ta swi vona ku ri himpela papa hi lowu n'wana wa famba namuntlha na ntshunxa. Ni nga chavi ku vulavula ku ri xiyimo xa mina ni tikomba i nga ri ntsanana, mara i matikhomele ma kahle ma mina. N'wananga ni tsaki ngopfu ku ni kurisile n'wana wa mina. Ni khensa rirhandzu leri u nga na rona aka mina. Leswi u ni rhandzaka swona swi ni endla ku ri na mina ni tinyungubyisa hi wena. A wu ni foyilangi n'wananga, wa famba namuntlha u famba ximfumo. A ni chavi ku byela mukon'wana. Okay, n'wana hi loyi wa mina wa n'wi vona u xongile u hana xivandla. Ni nge n'wana loyi na n'wi nyikela maseve, a nge vulavuli ngopfu na mukon'wana, ni ta ta n'wina. Loko n'wana a vuya na xivati hi n'wina maseve, na ngo ta va wu ri na mina ngopfu. A ni nge vulavuli hi lowa mukon'wana. Na khensa maseve ku va mi ni nyiki n'wana wa mufambo, ni nge ni nyikeleni hi yena n'wana loyi na mina ni tinyungubyisa hi yena, hi ku sweswi se ni na vana vambirhi. Leswi ni swi tsakelaka i ku a va yi va ya khomana kahle swinene. Ni va nyika mikateko yi ta hi le ka hosi ku ri fambani mi ya hlayisana. Hlayisanani mi za mi khegula, ni ma swi vona ku ri swilo swa tika ka masiku lawa, mara ni lava mi hlayisana. Siku rin'wanyani loko mi ta mi kuma ku ri maybe Xikwembu xa ha ni hlayisile, ni khomi nhonga, ni ku na khensa loko ma ha khomanile. Ni ta vuyela hansi hi vito ra Yesu Kreste. Hi ta nyika nkarhi eka ndyangu wa ka Mavunda va va na marito hileswaku ri ve ri yini. Xeweta hi vito ra hosi ya hina Yesu Kreste. Amen. A ni nga tirhisi ngopfu se xilo. Mina ni tsamaya Robinson Mavunda, n'wana ki wa mughenisa wa Pheta ka Ngoma. So hi ku komisa swinene ni ta rhandza ku vula leswaku Hi khensa vuxaka lebyi bya mina na va ka Hlungwani. Na Hlungwani a na hambi vana lava mina namuntlha a va nga hlangananga. Mhani wa mina loko va kwaya ka vakokwana va ya ka Hlungwani. Swi nga leswi le ndyangwini wa ka Mavundla u amukelekile ekaya. Amen. Se hi ta kombela ku va tshunxa va hala ka Hlungwani na hala ka Mavundla mi va lulamisela ndhawu leyi va nga ta tshama ka yona va ri kun'we. No pfumela leswaku switulu mi swi lulamisele khale, se ivi hi sala na lavambirhi. Amen. A ni kombela leswaku mi ti position kahle. Timhaka yi nga hi lawa. Hi lawa. Na mina ni yima hikwalaho. Xikwembu xi hi pfuna hi vito ra Yesu Kreste. Amen. Hi ta kombela va hi hlayela rito ra Xikwembu. Eka Marka chapter 10, verse 8 and 9. Kutani lavambirhi va ta va nyama yin'we ntsena. Swi vula leswaku va ha ri vambirhi kambe i nyama yin'we ntsena. Hikokwalaho leswi Xikwembu xi swi hlanganiseke swi nga tshuki swi hambanyisiwa hi munhu. Amen. Amen. I marito ya nkoka swinene lamawani. Hi tsakela leswaku ri vana va hina va hanya va za va khegula va nga hambanangi. I mhaka leyi lavekaka yi nga ya nkoka. Hi xinyama Okay. Hi lava leswaku Xikwembu xi va pfuna. Hi hanya eka minkarhi ya ku tika swinene. Minkarhi leyi hanyaka eka yona a hi minkarhi ya ku olova. Hi vona ku thalana ka vanhu vo tala swinene. A hi swi langutelanga eka vona lavambirhi. A hi swi langutelanga. Kambe hi hlohlotela leswaku ri rirhandzu ra vona ri ya emahlweni. Xikwembu xi hi pfuna hi vito ra Yesu Kreste leri hanyaka. A hi pfuna Xikwembu se hi hlayile no pfumela ya leswaku ri a ku na tixangwana lawa ta vanhu van'wana. Loko vo tsutsuma mi ta haleno ke swi nga va njhani? Hambiloko va khandziyela ta Xikwembu lawa. Xikwembu xi hi pfuna hi le ka nkarhi wa leswaku ri va nyikana leswi va nga tshembisana swona. Hi ta sungula hi hala ka vutandzana ya leswaku hi va humesa hinkwaswo leswi va nga na swona, va ta kota ku ya vekela laha swi fanekeleke kona. Ta kombela axara mi ta va amtekeli xiwani hi va khomela. Xikwembu xi hi pfuna hi vito ra Yesu Kreste. A hi nge amen. I nkarhi wa mina wa mi pfula xibokisana xi nga kona kwalaho leswaku hi vona leswaku ri mi cherile yini, mi cherile yini. Kombela leswaku mi langutisa lava tikhamera, va langutiseni, mi nga va chavi hi nkarhi wa mina lowona. Va langutiseni, va langutiseni, mi ri karhi mi smile, phela hi vona nkarhi wo smile lowona. Ya, amen. Se hi kombela n'wina vambirhi mi karhi mi langutana, mi ri karhi mi langutana, mi pfa mi copeta phela. Amen. Xikwembu xi hi pfuna hi vito ra Yesu Kreste. Mo goza rin'we. Loko mo goza rin'we leswi lava njhani? Se loko voko leri fanekeleke ku vekeliwa xingwavila ro tikomba ri karhi ololoka leswaku ri va ta kota ku vekela kahle. Before mi se endla sweswo, va kombela va endlela futhi. Okay. Voko a ri vi ready leri fanekeleke. Na pfumela leswaku maswi ku ri fanele ya ku heta yaleyo, a yi pfumela leswaku swi nga yisa laha yi fanekeleke kona. Amen. Se swi lela van'wana. Musi swi herile a ma ha ri na swin'wanyana musi hi rhandza ku khensa. A ku hundzuluka ni langutisa leriwani va teka ka fo xo hetelela. No, hi khensile. Hi kombela leswaku na n'wina mi lulamisa leswi mi lavaka ku swi tirhisa tanihi mfungho. Pfulani hi vona leswi nga endzeni. Pfulani hi vona leswi nga endzeni. Xibisani leswi nga andzeni, xibokisana mi xi vekela ka xitafulananini. Olovani na n'wina ku fanele swi mi oloverisela. Tintiho ti va ready. Tintiho ti va ready. Na ku pfumelela mi nga vekela. Amen. No va na challenge yin'wanyana hi ni ve na micato yo hambanahambana. Kun'wana a ni pfa ni kwateriwa, a ni tivi leswaku ri na lavambirhi kumbexana swi nga va tani va ni kwatela loko no tlula swiphemu swin'wanyana. Ni kombela mi nga va hlamuleli. Vanhu lavawani va ya tshama kun'we ene va ta teka ti-decision va ri vambirhi, n'wina mi nga ha ri kona. A ni hi swona? Ni kombela mi nga va vulavuleli kumbexana ni sungula ni hlavetela hi twanana na vona ni twa ku. Amen. Mo ni tsema hi ndlela leyiwani, ni kombela leswaku ri mi nga holovi loko hi tlula xiphemu xin'wanyana. Amen. Ya leswaku ri va sala va ri kahle. Amen. Va sala va ri kahle. Mina no tela ku ta fambisa ntirho lowuwani. Halaya ni vutisile va ni byela leswi va nga ni byela swona. Halawani nakona ni ya ni ya vutisa va ni byela leswi va nga ni byela swona. Ni kuma leswaku marito ya kona ma hambana. Se mhani ta ku vanhu lava leri va hambana. Se hi to endla leswaku xiphemu xexo hi xi tlula. Amen. Ntsena hi to va nyika nkarhi wo va endla yini? Va hagana. Amen. Hi yi tsemi hi ndlela yaleyo. A hi twananeni. A hi twananeni. Vanhu lavawani va ya hanya va ri vambirhi ne? Ene n'wina mi ta va mi nga ha ri kona, na mina ni ta va ni nga ha ri kona. Se mina ni tsaka leswaku vutomi bya lavambirhi ne byi ya mahlweni, va endla swilo hi ku twanana ne? Ma twa kahle ne? Amen. Loko wa vunharhu u endla yini? Se mi nga onhi. Mi nga endla yini? Amen. Vanhu va khale ni twa ni va rhandza ngopfu. Vanhu va khale a va ri na vutlhari lebyikulukumba hi tlhelo ra ku fambisa evhangeli. Ma ni twa musa ne? Hi vulavula hi vanhu va khale ku ri vhangeli ya vona a va yi fambisa hi ndlela ya kahle ene ku tlhela ku nga vi na swisolo. Xikwembu lexi nga hi pfuna hi vito ra Yesu. Amen. Ni pfumela leswaku se swi herile ne? A ku na wa xin'wisa ne? Mara mbuya hi nkarhi kaya. Amen. A ku na swo va telela lawani se hi lava ku ya eka nkarhi wa ku va katekisiwa. Hi lava ku ya eka nkarhi wa leswaku va katekisiwa. Ni ta kombela na vatswari mi va vona haleno ya ka nkarhi wa ku va katekisiwa. Vatswari n'wina a mi ri kona hi vumunhu bya n'wina mi tshunela haleno. Hi ya eka nkarhi wa leswaku ri va katekisiwa. Hi ta kombela mhani mfundhisi ni vanhu va ka kusuhani. Hi kombela leswaku ri mi khinsama kwalaho. Hi kombela leswaku mi khinsama kwalaho. Va ka Hlungwani, kombela mi yisa hi lawani. Va ka Mavula, mi yima hi haleno. Mi yima hi haleno. Maswi hikwalaho ka yini endla leswiwani? Mikateko yi huma eka vatswari. Loko munhu a nga yingisi vatswari va yena, i nhlomulo. Hi ta kombela mi pfela eka buku ya Tinhlayo chapter 6. 32, kusukela ka verse 32. Lowu hi wona nawu wa Munazarene. Kutani hosi Xikwembu xi ku ka Muxe, tivisa Aroni ni vana va yena leswaku loko va kombelela Vaisrayele emikateko, va fanele ku vula marito lawa: Hosi a yi mi katekise yi mi hlayisa. A hi vuleni marito lamawani mo hosi a yi mi katekise, yi mi hlayisa. Hosi a yi mi amukele hi ku tsaka, yi mi twela vusiwana. A hi mavuleni marito lamawani. Hosi a yi mi amukele hi ku tsaka, yi mi twela vusiwana. Hosi a yi mi langute hi tintswalo, yi mi nyika ku rhula. Hosi a yi mi langute hi tintswalo, yi mi nyika ku rhula. Loko va vula vito ra mina eka Vaisrayele hi ndlela leyi, ndzi ta va katekisa. Amen. Amen. Lamawani i marito ya mikateko. Amen. Amen. Hi fanele hi vulavula mikateko eka vanhu van'wanyana. Mikateko yi kahle. Tintswalo ta Xikwembu ti hi pfuna. Hikokwalaho ni nga vitana vatswari va vona leswaku va va kona haleno, va ta release emikateko ehenhla ka vutomi bya vona. Va ta vulavula swa kahle ehenhla ka vutomi bya vona, leswaku eXikwembu eku hanyeni evuton'wini bya vona xi va langutisa, xi tlhela xi va katekisa evuton'wini bya vona. Va vona tintswalo ni matimba ya Xikwembu. Kutani loko mikateko leyi sukaka eka vatswari loko yi ehla ehenhla ka vutomi bya vona, swa kahle swa humelela, swa kahle swa endleka. Hi mhaka ya ku ri va vulavule mikateko ehenhla Ka vana va vona. Tintswalo ta Xikwembu nge ti nga hi pfuna. Rirhandzu ra Xikwembu ri kona eku ta va pfuna eka nhlekani lowani leswaku evutomi bya vona byi ya emahlweni va va eka xiluvelo xa Xikwembu. Tintswalo ni matimba ya Xikwembu wonge swi nga hi pfuna. I nkarhi wa leswaku hi va khongelela. Mfundhisi, a hi va khongeleleni. Xikwembu lexi hanyaka ha va khongelela, hi vulavula mikateko leyi humaka eka n'wina. Yesu wa tintswalo, Yesu la a hanyaka, hi lava e vatswari va vona Xikwembu. Yesu wa tintswalo va vulavule hi marito ya vona kumbe hi milomo ya vona, va ri karhi va vulavula mikateko ehenhla ka vutomi bya vona, va ri karhi va vulavula eku kateka loku humaka eka n'wina. Ha pfumela Hosi ya tintswalo ya leswaku leswi swi vulavuriweke i mikateko leyi nga ta tshama endzeni ka vutomi bya vona. A ku na loyi a nga ta yi teka hi mhaka ya ku ri wena u katekisile eka vito ra Yesu wa Nazareta. Tintswalo ni matimba ya Xikwembu va pfuni Hosi, va pfuni eku hanyeni, va katekise eka hinkwaswo leswi va nga ta swi endla. Hikwalaho ka tintswalo ni matimba ya n'wina ya tilo, ha khongela Hosi, ha khongela Xikwembu Tatana hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta. Amen. Amen. A hi teki mi ta yisa n'wini kwala. Mara hi lava leswaku mi yima. Amen. Leswaku ra ku swi ta endliwa ka ndzhaku ko ya eka rito ra Xikwembu ya ka ntshava. Hi nge se heta hi ri officially eka marriage leyiwani, officially eka marriage leyiwani, tatana na manana va hundza. Amen. Kumbe ka hina swin'wana va swi vulavulaka sweswiwani, mo ya ka rito ra Xikwembu va ta mi nyika nkarhi wa ku vulavula matitwelo ya n'wina hi vumbirhi ka n'wina. Ha swi vona leswaku ri mi tsakile ngopfu. Amen. Switulu swa vona swa special, va mhani va papa mi nga tlhela a mi tshami kona. Loko mi za mi rivala swin'wana mi rivalile, lava va hlamula. A ni se va mi nyiketile. Hi leswi switulu swa vuhosi hi ya eka rito ra Xikwembu. Hi ta ya eka rito ra Xikwembu hi ku komisa. Ha swi vona leswaku ri problem leyiwani yi lehile, a hi nga tsakela leswaku mi huma vusiku. Hi ta kombela hi hlayela eka buku ya Xivuriso chapter 31. Nhlokomhaka yi ri ka wansati wa migingiriko. Wansati wa wa yena. Masiku hinkwawo u endlela nuna wa yena leswinene, a nga n'wi hlekuli, a nga n'wi onheli nchumu. U tilavela voya bya nyimpfu ni tsendzana, i tilukela swona a tsakile. Wansati loyi, wansati wa migingiriko. Vavasati lava migingiriko va tele, kambe na un'we a nga fiki eka wena. Amen. Leke se famba mhani Chauke ni kala ku va tirhisa leswaku ri va khongotela mavoko ya ku Amen. Se ta kombela leswaku ri 2 minutes leyiwani va hi endlela swona. Amen. Hi sungule hi dyile makaya. Mi sungule mi nga dyanga ne? Na swi vona leswaku mi na ndlala. Okay. Mara a hi mina ni nga na xihoxo. A ni mi yo tshuka mi nga dyanga. Right. Hi rhandza ku khensa rito ra Xikwembu leri hlayiweke. Hi vulavula katsongo hi wansati wa migingiriko, hayi wansati wa ku loloha. Hi vulavula hi wansati wa migingiriko lava va kalaka eka minkarhi ya siku ya namuntlha. Na pfumela leswaku ri mhani haleno va ya va wansati wa migingiriko, va tirhela vandyangu, ku nga ri na xihlawuhlawu hileswaku loyi i mani, loyi i mani, loyi i mani. Kambe vandyangu va va tirhela hinkwavo, va hahani va va tirhela. Tintswalo ta Xikwembu ti hi pfuna hi vito ra Yesu wa Nazareta leswaku ri va kota eku tirhela. Le henhleke kona hi vulavula hi wansati wa migingiriko, wansati loyi a langutaka etimhaka ta ndyangu wa yena. A hi wa khidzakhidza, a nghena lahawani, a nghena lahawani, a nghena lahawani, a ri karhi a famba a hleva. Kambe loyi hi vulavulaka hi yena a tshamela eku tirhela endyangu wa yena, a tshamela eku tsakisa endyangu wa yena, hambi a ri nuna wa yena. Tintswalo ta Xikwembu ti hi pfuna eka vito ra Yesu wa Nazareta. Minkarhi leyi hanyaka eka yona, van'wana mi kuma leswaku ri i vanhu va mindyangu, i vamanana va mindyangu, va famba va ya tshama nkarhini, a va ha tivi entirho lowu fanekeleke ku wu endla loko va ri kona emakaya ya vona. Xikwembu onge xi nga hi pfuna ya ku tiva timfanelo ta wansati loko a ri kona endyangwini wa yena, ya leswaku u fanele a langutana na timhaka ta ndyangu. Xikwembu xi hi pfuna hi vito ra Yesu wa Nazareta. Mhaka leyi ni vulavulaka hi yona yi na nkoka eswinene, yi na nkoka eswinene, yi na matimba. Wanuna loko a ri eJoni a ri karhi a posa emali, wansati a teka emali a ya tshama nkarhini. Wanuna u tiva leswaku ri yindlu le ku heleni, loko a vuya a kuma leswaku ri a ku na nchumu xi nga endleka hi mhaka ya ku pfumala mano, a ya tlanga makariti. I wansati o ka a nga tshembekanga Eka ndyangu wa yena. Xikwembu xi hi pfuna hi vito ra Yesu leri hanyaka. Mhaka ya ku aka endyangu yi le ka lavambirhi ku va va endla swilo hi ku twanana, hambiloko ku hambana hi marito ku nga va kona, kambe va fanele va vulavula va za va twisisana. Tintswalo ta Xikwembu ti nga hi pfuna. Se u ta fanele va langutisa nyana laha. Xikwembu xi hi pfuna hi vito ra Yesu. Mhaka leyiwani yi na nkoka ya ku tiva leswaku ri va fanele va tlhogomela emindyangu wa vona. Xitulu lexiwani xi le kule ngopfu mani, wa xi nga tluleli kusuhani. Amen. Va va kusuhana kusuhana ne. A ku ta fambisa mavoko halawani mani, swi tikomba ku. Amen. Phela i siku ra vona leriwani ri ya ku tsaka, va tiphina. Tatana na manana ku nge se fika malembe lawaya va nga ta ku khale ka mina. Xikwembu nge xi nga hi pfuna. Va tlhogomela endyangu wa vona, va endla eswilo hi ku twanana. Timholovo ti va ekule na vona, va twanana eku endleni ka swilo. Mali ya xinkwa yi fanele yi huma. Loko va kwala mali xinkwa va va nyika ne. Leswi twile ku laveka yini? Mali ya xinkwa. Amen. Swi vula leswaku ri va na vutihlamuleri eka ndyangu wa vona, va xava emugayo. A swi vuli leswaku ri va fanele vatswari va vona va nga ha va tsundzuki, na vatswari va vona a va va tsundzuki. Amen. Tintswalo ta Xikwembu ti hi pfuna. Loko ni nge se teka mina eminkarhini yaleyo, a ni hamba ni teka mali ni nyika mhani va bohela. Manager musi. Mara loko se ni ya teka mhani nkarhi wa ku bohela mali ya mina a va nga ha ri na wona nkarhi wolowo. A ni ya va byela ni ku mhani se mina ni tekile. Mali leyi a ni hamba ni yi khoma yo nyawula a swi nga ha vi tano. Va swi vona leswaku ri i ntiyiso. A ni nge se teka, mara se ni tekile. Hambiloko ni swi vona leswaku swi nga va swi va khumbile nyana kumbe swi va tshuvile nyana mbilwini, mara hi leswi a swi ri xiswona. A ni vula leswaku ri vanhu lavawani a va hanyi vutomi bya ku tshunxeka eka ndyangu wa vona, va ri karhi va khongela leswaku Xikwembu xi va pfuna eku khongelela etimhaka ta ndyangu. Swi na nkoka eswinene. Etimhaka ta vukati mi nga fiki eka ndhawu leyi mi titwaka onge mi tshamisekile. Evukatini eti-challenges ta humelela, kambe ti lava emunhu loyi a khongelaka leswaku a kota eku lwisana na mintlhontlho hinkwayo ya swilo swa vutomi, leswaku Xikwembu xi va pfuna eka vito ra Yesu leri hanyaka. Tintswalo ni matimba ya Xikwembu onge swi nga hi pfuna eka vito ra Yesu leri hanyaka. Tintswalo ta Xikwembu ti kona eku ta hi pfuna. Mintlhontlho yi ri kona, kambe hi khongela leswaku Yesu hi pfune, Yesu hi pfune eka siku rin'wana na rin'wanyana. Mi ambala matimba ya tilo, mi ambala matimba ya tilo leswaku Xikwembu xi mi khavhara endzeni ka vutomi bya mina. Loko mi ambala matimba ya tilo, mi ta kota eku hlula. A ku laveki evulolo eka vanhu lava khongelaka. Ku lava vanhu lava tiyimiselaka eku khongeleni leswaku eXikwembu xi va pfuna evuton'wini bya vona. Amen. Ni le kerekeni mi va vatirheli. Swa timali ta n'wina swi tirhela na le kerekeni. EXikwembu xi ta mi pfuna. Loko vo tala loko se va za va kuma evukati a va ha ri na mhaka na kereke. Ve leswi a ni swi lava se ni swi kumile swa vukati. Va rivala eXikwembu endzeni ka vutomi bya vona. Na mi hlohlotela hileswaku mhaka ya xikhongelo a yi akeni endzeni ka vutomi bya mina. A yi akeni mi karhi mi tsundzuxana hi vumbirhi bya mina leswaku vukona bya Xikwembu byi nghenelela byi mi pfuna. Amen. Loko va vona swin'wana swi nga fambi, va kona van'wana lava nga tsakiki. Kambe loko mi yima eka rito ra Xikwembu, mi yima eka rito ra Xikwembu, mi khongele emahlweni ka Xikwembu, mi vitana etilo leswaku ri mi pfuna eku hanyeni eka vutomi bya misava leyiwani. Mi ta vona Yesu a ri karhi a seketela evukati bya n'wina. Mi ta vona Yesu a ri karhi a mi pfuna eka vukati bya n'wina. Tintswalo ni matimba ya Xikwembu wo ke swi nga hi pfuna eka vito ra Yesu leri hanyaka. Vanhu va kan'we hi ku komisa se ni ta va fikile emakumu program leswaku yi ta kota eku ya emahlweni. Na pfumela leswaku nkarhi wa va lava mbirhi ku va vulavula swi kona kwala ka program ane. Amen. Hi ku komisa 2 minutes or 3 minutes mi ya hi khongelela mi ku Xikwembu va katekise, Xikwembu va katekise eka riendzo ra vutomi. Hosi Xikwembu xa matimba, Xikwembu xa tintswalo, famba u ya va tshembekela handzani na rito ku ya emahlweni endzeni ka vukati lebyi. Evitweni ra matimba ri nga vito ra Yesu, u ri muyimbeleri un'wani ro va vona. Hi va vonile, hi ku vonile Xikwembu na namuntlha, hi ku vonile Jehovha, hi ku vonile tilo ra hina. Ha va khongelela, hi kombela tintswalo. Vana va Israyele loko va kombeleriwa mikateko na vona va kombelela hosi ya hina. Ha va kombelela namuntlha ni ndzhenga evitweni ra matimba ri nga vito ra Yesu. Ni ku Xikwembu hi va khavhara endzeni ka ngati ya Yesu, hi va khavhara endzeni ka vukona bya wena, hi va khavhara ehansi ka voko ra wena ra matimba, voko ra wena ra ku lwela, voko ra wena ra ku hlulela. Kusuka namuntlha ku ya emahlweni, famba na vona Xikwembu u va komba tintswalo. Famba u ya andzisa hi ku hi le ka andza ni marhunda. Famba u ya andzisa hi ku hi le ka vo andza ni marhunda. Famba u ya va tlhetusela mindzilekani lava taka hi kona. Hi nga tswali kulungwana, hi nga tswali kulungwana, hi bela vito ra Xikwembu mavoko. Xikwembu xi hi pfuna, xi hi katekisa hi vito ra Hosi ya hina Yesu Kreste. A hi nge amen. Mfundhisi va ni byela ku ni hindisa xiphemu lexi va ha ri kona. Xikwembu xi hi pfuna, xi hi katekisa. Haleluya. Va ri hi ya xeweta makoti na mukon'wana wa hina. Haleluya. Mfundhisi va ri hi ya xeweta makoti na mukon'wana wa hina hi vito ra Hosi ya hina Yesu Kreste for 2 minutes. A ni ma swi tiva ku loko hi xeweta lavambirhi ma swi twisisa ni va spende mali for diko for swakudya, se na ku va xewetanyana hi gift nyana i munyikelo ku vula ka mfundhisi. Xikwembu xi hi pfuna xi hi kanisa. A hi ti-gift sweswi i ku va xeweta mi va byela ku ha mi khensisa. Congratulations Mr na Miss Mabunda. Kombela mfundhisi mi ta ni khomela ni mfundhisi na mi Xikwembu xi mi katekisa. Ni kombela hi swayipanyana ni vona swibelani laha. DJ ku na tinamba tin'wana hambi avuxeni xigazeni no kombela nyana xibela mfundhisi xibela leswi la ku tirha leswi. Ni kombela mi bela namba liya ni mi yimisa ku hlupha. Ni kombela ku mi yimisa va ta mi xewetela kwala. Ku na lava tirhelaka na vona, ku na xo khomanyana. Xo khomanyana yi ku xangweni ya n'wina leyi va pfunaka. Yes. Ya, tsutsuma na xona. Ni kombela mitanyana. Ni kombela yima hi tlangela bolo DJ, ni kombela hina hi ta va xeweta. Hi ta va xeweta, hi va congratulate ivi hi siya mali laha. Ni tshembe n'wina va mi sungulela mfundhisi. Ni sungula xibelani xin'we va ku hi va hahani mara va ku hi va hahani na ayehe. In the name of Jesus, kalela ntirho ya lowu ya na Satan. Vulavula mukateko ehenhla ka mali ya Yesu Kriste Christ. Aye, amen. Mi ta yi sota out mara ya vo. Xikwembu xi hi pfuna, xi hi katekisa. Kombela hi teka item number 4 na number 5 hi ti teka xikan'we hi vito ra hosi ya hina Yesu Kriste. Aye, amen. Xi hi katekisa. Ya ka item number 4, poem by Kokwan Mavis. Loko heta Kokwan Mavis, ni kombela hi ku hatlisa item number 5, church representation ku nga Miss Makamu HP na Pastor Mathe. Hi vito ra hosi ya Yesu Kriste, kombela mi hi tekela risimu hi amukela kokwani va ta hi nyika poem Kokwan Mavis. Xikwembu xi hi pfuna, xi hi katekisa. Kombela hi heleketa kokwani. Kombela hi heleketa kokwani. Kombela hi heleketa kokwani. mina na tiva swi pfumerile hlayisani leswi mi nga tshembisana swona xiximani ku hlambanya ka n'wina namuntlha mi hlanganisile timbilu ta n'wina yi va yin'we mi hlanganisile hi rirhandzu cheletani rirhandzu rero hlayisani ku rhandzana ka n'wina rhwarisanani joko leri ra vutomi tlakusanani ndzhwalo lowuwa loko mi tlakusana mi ta fika ekaya ka switshembiso swa n'wina mi ta fika ekaya ka milorho ya vukati bya n'wina vukati bya tsakisa vukati bya nandziha mutsakisi wa byona hi n'wina munandzisi wa byona hi n'wina mutsari wun'wana u ri u hlonipha ni ku amukela swi endla vukati byi tiya n'wezi njiva u amukerile milaveko wa nuna wa wena namuntlha famba u ya hlonipha nghamla ya wena famba u ya hlonipha hosi ya wena mhlave amukela n'wezi njiva hi mandla mambirhi rhandza nsati wa wena u le ya tinakela xiluva xa wena u tikhela xona xi cheleti xi ta humesa swiluva swa xona hoyo hoyo eka vukati bya n'wina loko ma ha suka rendzo ra n'wina ra vutomi leswinene a swi mi taleli rito na andzani eka hinkwaswo mi nga rivali musunguri wa vukati lebyi yena hosi Xikwembu u ta mi basisela tindlela yi halakile mati Vahlave yi halakile Vahlave kamani yi halakile ngava. Haleluya. Hi ku vona ku leswi swi nga xava namuntlha na swi nga ku va swi kwini va ta va swi tele swinene mara ku na special gift leyi ni va ku va nyika yona leyi ni kombela ku va tshama va ta yi veka kwalayani loko ku va swin'wana va hlangana swona vo hundzuka va langutisa ntsena. This is a special gift for you too. Yi tsariwa ku marriage gift to Percy and Hope. The most important thing in marriage is communication. The first duty of love is to listen to each other. A good marriage is the union of two forgivers. Great marriages are created by happy husband and wife. Mavito va vona va tshama va tsakisa hi ku va vulavula wona va voxe. Successful marriages are created by hope and perseverance. Amen. Antiku wa kuna siku ra gospel na hi la ku cinela buti andzani na sesi Rito. Loko ku va na leriya ra jindza ri nga jindza ri nga ko chayela rolo rin'wana mara mi nga ri chayi ngopfu. Jinja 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 kubeleka mukosi. Yeah. Amen. Ri vula swona ri nghoma. Ri ku hoyohoyo va ka swimanimani. Mina ni kha ni ku hoyohoyo va ka Hlungwani. Mi kurisile n'wana. Hoyohoyo va ka Mawunda. Mi kurisile jaha. Hi khensa Xikwembu. Amen. Hi khensa lowa matimba hinkwawo. Swa kala swi beriwa mavoko. Swa kala swi beriwa mano. Amen. Loko mi swi endla hi matimba mi chuchekile. Vo ni mi byela ku na wa n'wina wu le ndleleni. Loko mi swi endla hi matimba mi ba mavoko mi ba kun'wana mi tsakile. Na wa n'wina lembe leri taka ka jaha. Amen. Ni yimeli kereke. Ni yimeli kereke ku ya vulavula hi sesi wa hina, n'wana wa hina, ntombi ya hina, sesi Rito, sesi Hope. Amen. Ni yimeli ku ya vula leswaku ina va ka Hlungwani mi kurisile nhwana. Ni yimeli ku ya vula n'wananga tanihi mhani wa wena va le kerekeni. Mo ni mi byela ku loko hi sungula ku hlangana na Hope, loko lexi a ni xi vona ka Hope a ku ri ku hleka. Lexi a ni xi vona ka Hope a ku ri munhu wa ku smile. Nkarhi wun'wana hambi loko u vulavule na yena u ku hika a swi lunghile mhani. Loko ni sungula ku n'wi tiva ni va kusuhani na yena, hi sungula ku n'wi vona loko a ka kereke a ni nga ta n'wi vona ni nga n'wi vona ku na swimirhani. A fika a tshama le ndzhaku, nkarhi wun'wana a fika a tshama na vana va Sunday school. Kereke yi huma hi ta hi ya swi loko ku ri na Hope u fambile. Nkarhi wun'wana Hope a ri kona hi n'wi vonile mara a tshamile a tshami kona. Amen. Ni yimeli ku ya vulavula hi yena. Ni yimeli kereke. Hi yo khoma na swin'wana swi nga hi khomakhoma. Hi yo mhaka yi nga humelelanga hinkwenu. Amen. Eze ku ri vhiki ra busy. Mara loko na ha yimeli kereke ni tetani, ni ku n'wananga Hope, famba kahle ka mavunwa. Famba kahle n'wananga, ni ku tiva ku ri n'wana wa ku titsongahata. Ni ku tiva u ri n'wana wa ku loko u vulavula na wena wa yingisela. Ni ku tiva u ri n'wana wa ku minkarhi leyo tala wa hlwela na ku hlamula. Nkarhi wun'wana a wu to gina ku hleka. Ni ku mara u swi twisisile na a wu swi twisisile. Minkarhi leyo tala loko a pfa a vuya a vuyile a nga swi a ri hala kaya. A hi ta tikuma ka xikhongelo na tata ku na xikhongelo xa wa kerekeni. Kumbe ku na xikhongelo nkarhi wun'wana ni ta va hi ta vula ku a ku na xikhongelo na ku kerekeni. Hi ku wa vunghani ngani mara hi ta va hi ri na laha hi nga ta va hi kha hi khongela kona. Loko a fika a vuyile a hi ta vona a tata ku humelela. A ku ni fikile ni ku u suka kwihi a ku ni suka kaya. Hayi ku landzeleli a ku ni fikile mhani a ku khongeleni na n'wina. Ni yini kha ni vona swo tala ka n'wana hi katsongotsongo kumbe hi nkarhi lowu hi nga n'wi vona kwale kerekeni a va kusuhani na hina. Loko siku leri a nga ta a fika a khatekisiwa hi ndlela yeleyo, mo ni mi byela ku u vone a khome na swo khoma mavokweni ma yena. Ni twa ni chava ni twa ni hlamala. Ku kahlekahle i nhwanyana i xin'wana xa muxaka wa njhani. Ni yimeli kereke. Ni ri va mhani na vo papa. Hi vula swona n'wananga. Hi vula swona. Ni yimile mahlweni ka vatswari va mina va ximoya. Ni yimile emahlweni ka vatswari va mina va ka Hlungwani. Ni yimile emahlweni ka vatswari va mina va ka Bila na va ka Mawunda. Hi ri n'wana hi loyi vatswari va yena va ri karhi va n'wi rilisa leswaku a famba a ya vona swa ka Mawunda. Na hina tanihi kereke ha ku rilisa n'wananga. Na hina tanihi kereke ha ku tsundzuxa. Ha ku tsundzuxa n'wana wa mina. Ha ku tsundzuxa hi ku famba kahle vukatini. Famba u ya tikhoma leswi u nga tikhomisa xiswona leswi hina tanihi kereke hi ku tivisaka xiswona. Hi ku tiva ku ri ever smile. Hi ku tiva ku ri n'wana wa ku ka u nga hati ku kwata. Hi ku vona ku ri n'wana wa ku yingisela. U twa loko hi ku hlamuseriwa u pfumela leswi hi nga ku hi hlamuseli swona kumbe leswi swi nga ku swi twile ku swi ta endliwa kumbe swi kona ekerekeni. Hina hi famba kahle n'wana wa hina. Hi famba kahle evukatini bya wena. Hi hava leswo ringana hi nga ku nyikaka leswaku ku famba na swona aka Mawunda. Mara loko na ha yimile kusuka ka vatswari va mina kusuka na le ka kereke, hi ri kereke u famba kahle. Leswi hi nga ta ku nyika swona, ni vulavula hi va Filipiya 2. Ni ku nyika verse n'wananga ya va Filipiya 2 verse 9. Ku vulavuriwa hi ku Yesu lowu u nyikiwile vito ehenhla ka mavito hinkwawo lama nga thyiwa vana va vanhu. N'wananga leswi hina hi ku nyiketa swona, hi ku nyika vito ra Yesu. Famba u ya khoma mukwana n'wananga hi la u swi tsemaka hi kona. Famba u ya khoma mukwana n'wananga u tiyisa u tiyisela. N'wansati u khoma mukwana hi la u tsemaka hi kona. A nga ri na mhaka ku u ta yi tsema. Famba u ya va n'wansati. Famba u ya tiya n'wana wa mina. Mara a ka hinkwaswo mayelana ni Xikwembu. A ka hinkwaswo. endleka. Kota ku avitweni leyi matsolo hinkwawo na tindzimu hinkwato ta khisana. Leswi nga ta u ya hlangana na swona ka mavula. Famba u ya vula ku hina hi nyikiwile vito. Na le ndzeni ka vukati lebyi ni nghena hi vito ra Yesu. Famba u ya swi tiva ku ku na vito ra mavito. Loko u kha u khoma mukwana hi laha u tshamaka hi kona, tsundzuka vito. Loko swi fika swi tika leswi nga ta tika kona, tsundzuka ku u nyikiwile vito. Famba u ya va n'wansati loyi a nga vuriwa hi mfundhisi loko va ha ri hala mahlweni. Va ku n'wansati wa mugingiriko, u swi kula kule swilo swo bomba hi swona. U nga va u bombile n'wananga hinkwaswo, mara kota ku n'wansati loko u swi kula kule. Famba u ya kula kule n'wananga vavasati lava u nga tshama u va vona. Famba u ya kula kule hinkwaswo leswi nga tshama u swi vona. Famba gingirikela va ndyangu wa wena. Famba gingirikela nuna wa wena. Famba gingirikela vohahani loko u lava ku rhandziwa swinene. Vakokwani va va xavela lava nga tidan'wini. Va va xavela lava ya ku vuya na tona n'wananga u pakile mi fika mi chicha. Swilo swo tsakisa vukhegula na vukhalabye swi suki kule. Famba u ya va teka ku un'wana va ri vana va mhani wa wena. Famba u ya va teka u fika u tshama u swi vutisa ku lava i vamakwavo wa mina. Hikuva bebulu na nuna wa mina u ta tiphina, u ta tshamiseka. A ku kotiwi n'wananga. A ku kotiwi xitsongoxitsongo ku hi ta andza u ya kota. A ku tirhi ku kotiwa. Loko u kota va ta ku veka. Ene u nge nangi heri ndzeni ka vukati. Swin'wana swo miyeka u tshama hi swona. U kha u swi twa ku swa vava swa tika, mara swa ku ya tiyisela Xikwembu xi ta ku pfulela. Loko u kota la andza u ta karhala hi ku hi munhu. U nga vona nga ku se u ti ku va havaniseni, u ti ku vaviseni. Mara loko swi vona leswi u hlanganaka na swona, byela Xikwembu. Byela Yesu loyi hi nga tani hi kereke ya wena ya langutani AGF hi ku nyika na yena. I mhaka hinkwato famba byela Yesu. Hinkwaswo famba vulela yena. Kereke yi ri famba kahle n'wananga. Yi ri famba kahle u ya tsaka. Andzeni ka vukati bya wena. Famba kahle n'wananga u ya khongela. Andzeni ka vukati bya wena. Loko u rhangisa hosi hinkwaswo swi ta pfuleka. Loko u rhangisa hosi hinkwaswo leswi u swi lavaka ka Yesu loko u ta swi kuma. Hikuva Yesu loko u nyikiwile vito leswaku hinkwaswo hambiloko swi nga biha njhani loko u huwelela swi nga khisani. Hi ku swi ta swi twisisa ku nhwanyana loyi kumbe xinhwanyana lexi ka xin'wana hayi xi tivana wa matimba hinkwawo. Hi vikeleke n'wananga. Hi yimile mahlweni ka vatswari. Hi yimile mahlweni ka papa na mhani. Lava nga ta va ta fika va manukuta swi ka swi nga va oloveli. Famba kahle vukatini. Famba kahle. Hote andzani hina tanihi kereke yena hi ku tshunxile. Papa va vule swin'wana ku loko u za ku ngheniwa ndzeni ka vukati van'wana va fika va rivala. Mi nga yimi ya rivala kereke. Mi nga yimi ya rivala lomu mi sukaka kona. Mi nga yimi ya rivala n'wana wa mina. Fambani mi ya endla leswaku Yehovha a ta kota ku mi katekisa ku ya emahlweni. Loko mo fika mi rivala, mo ri mi byela ku a swi nga lunghi. Fambani mi ya tsundzuka Xikwembu. Hinkwako loko mi ri kona fambani mi ya tsundzuka ni ku ku na vito ra Yesu. Ku na Yesu loyi va nga hi nyika yena, hina hi nyika vito ra Yesu n'wananga. Hi hava leswi hi nga ta ku lunghisa. Mara hi avitweni ra Yesu famba ya hlula. Avitweni ra Yesu famba ya tshamiseka. Avitweni ra Yesu a swi swi ya pfuleka. Avitweni ra Yesu famba ya nyikiwa ku navela ka mbilu ya wena na moya wa wena. Amen. Mo a ni pala ka hina wona na mina. Ku na leti nga tolovela ku mbala tona. Mara hikwalaho ka swin'wana na swin'wana ni mbale ti-oversize. Famba kahle vukatini. God bless you. Hallelujah. Amen. Etsakela tingohe leti nga tsaka. Hallelujah. La mahlweni hi yimela kereke ya Living Waters aka Ngove. Rin'we hi kereke ehansi ka mfundhisi Luvani. Ku ta yimela Andzani. Haleluya. Tsakisa hi xibalo xexo xi ni khoma kahle. Ni tsakisa hi ku hlonipha koloko i nga na kona. Swa hanya sweswo, swi ta hanyisana ndyangu wa wena. Leswi i khomisaka swona loko u ya mahlweni swi endlisa sweswo swi va ku ndyangu wa wena wu hlanganeke. Haleluya. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Se hi ku yimela kereke ya Living Waters, ni lava ku rhanga ni vula leswi hi vukhisi. Loko i hi twa hi ku kereke ya Living Waters, kereke ya Living Waters, hi ze hi ta humelela lani, hi lava ku ta witnessa vukati bya wena. Vane hi witnessini ku basana ndlwini, mara a swi heleli kwalaho. Haleluya. Se leswi hi nga tela ku ta va timbhoni ta vukati bya wena. Ni twe mufundhisi va vula marito man'wanyana, va vulavula hi marito ya ku mi fanele mi khegula swin'we. Hina hi tele ku ta witnessa ku hambanisiwa ka n'wina hi rifu. Haleluya. A ku na swin'wanyana leswi hi lavaka swi twa, ko va ku loko a ku a swi endleki a ni to va loveni xilala wa mhaka hi mhaka ku va vulavule ngopfu. Mara lexi ni lavaka ku vula xona i mhaka ya ku tiva mhaka yin'wanyana evuton'wini. Sweswi ku nga na sesi Rito kumbe ku nga na mhani Rito kumbe ku nga na mhani wa vona, swi vula ku you are two in one. A wa ha ti hanyeli sweswi, i hanyela wena, i hanyela na mhani. Swi tekeli nhlokweni leswi swi vulaka ku ta kota ku hanya. Se ni lava ku vula swin'wanyana ku ya emahlweni hi ku kongoma. Masungulo ya vutlhari n'wananga i ku chava Xikwembu. Muti wa wena wu ta hanya loko i rhangisa Xikwembu. Xa vumbirhi, ndyangu lowu masungulo ya wona ma nga henhla ka ribye wa tiya. Ni vulavula hi Yesu Kreste nga kona. Loko wo pfumela ku ndyangu wa wena wu va henhla ka masungulo lamawani, swi vula ku ta tiya ene wu ta hanya. Hi mhaka ku sweswi hi fanele ku va wanuna, hi fanele ku va vanhu. Amen. Xa vunharhu, loko ndyangu ye bokisi, ndyangu wa wena wo ka wu nga hanyanyeriwi hi Hosi Xikwembu, valanguteri a va pfuni nchumu kumbe valanguteri va n'wi langutelela swa hava. And then loko ndyangu wa wena wo ka wu nga akiwi hi Hosi Xikwembu, swi vula ku lava va wu akaka a va pfuni nchumu. Wa ni twa? Loko ndyangu wa wena wu nga akiwi hi Hosi Xikwembu, swi vula ku ndyangu wolowo a wu nchumu. Hambiloko ku nga va na mahinyahinya ya njhani, hambiloko ku nga famba hi timovha ta njhani, hambiloko mi nga va henhla ku fika kwihi, loko ndyangu wa wena wu nga languteli Hosi Xikwembu kumbe wu nga aki Hosi Xikwembu, ku hava nchumu na wun'we lowu nga endlekaka kumbe wu nga humelelaka. Pfumela masungulo ya wena ya kahle ya va henhla ka mina. Pfumela ndyangu wa wena wu akiwa Hosi Xikwembu. Pfumela ndyangu wa wena wu languteriwa Hosi Xikwembu. That's why ni ku masungulo ya vutlhari i ku chava Xikwembu. Joshua a byeriwa marito lawa ya ku we Joshua, loko u ta kota ku rhangela tiko leri, loko u ta kota ku fambisa tiko leri, loko u ta kota ku endla leswi swi rhandziwaka hi mbilu ya Xikwembu, u nga hambani na buku ya nawu. Buku leyi ya nawu leyi ni vulavulaka hi yona n'wananga, hi yona yi nga na tindlela hinkwato ta vutomi bya wena kumbe ta vutomi bya ndyangu wa wena. Ni vulavula hi Bibele. Haleluya. Loko mo hlangana na ti-challenge, phela ti-challenge ta va ti ri kona, a swi helelani, ku ta va ku ri na ti-challenge. Mara loko buku ya nawu yo ka yi nga suki ematihlweni ya n'wina mi ri vambirhi, swi vula ku ndyangu wa n'wina wu nga hanya. I ta kota ku ya mahlweni hi mhaka ku buku leyi hi yona ximboni xa ku hi kongomisa mahlweni. Haleluya. Ni sure ku ya vulavula marito ya ku hetelela. Masiku hinkwawo ya vutomi bya ndyangu wa n'wina, lavani ku pfuna loku humaka eka Xikwembu. Masiku hinkwawo ya vutomi bya n'wina, ku pfuna ka n'wina a ku humi ka Xikwembu. Loko Davhida a ku ku pfuna ka mina ku ta huma kwihi, a hetelela hi ku pfuna ka mina ku ta huma ka Hosi Xikwembu, hi mhaka ku hi yena la nga endla tilo na misava. Wa ni twa le? Hi yena la nga na masungulo ya swilo hinkwaswo. Se ku pfuna ka n'wina vana va mina a ku nga humi aka munhu, hambi ku ri ka mhani kumbe aka papa, hi va papa va ri vambirhi kumbe va mhani va ri vambirhi, a ku humi ka vona. Ku pfuna ka n'wina ka ndyangu lowu nga ta tiya wu huma ka Xikwembu. Ningatwa mikulungwani, hi khensa Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa hi vito ra Hosi ya Yesu Kreste. A hi amen. Ku na mhana makoti, loko hi ri movheni, loko va chika ku na lava va khomele makoti umbrella, va khomise foni. Hi kombela mi va nyika hi lava va nga tshama laya or mi ku ri hi khensa Xikwembu xi hi pfuna xi hi kanisa. Ni kombela hina hi nga tata ku vulavuleni sweswi ku na xitepisi hala makumu hi nga ha khandziyi hi laha hi nga ha yimbi laha. Leswi endlaku hi mi lava xitejini layiti na khamera na video yi kahle loko mi yime henhla. Se ni kombela hina hi taku sweswi hi ta yi la tlhelo ka mina hi khandziya hi xitepisi ya makumu ivi loko hi cina laha hi tlhe hi chika hi laya hi nga disturb hi vacati va hina laha. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa na pfumela ku hi va tlhamuli swi tshamisekile hinkwaswo loko hi nyikela a hi tirhiseni xiteji lexi hi vito ra Hosi ya Yesu Kreste. A hi nge amen. A hi tekeni item number 6 na number 7 xikan'we. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Number 6, word by parents, rito hi vatswari, Mr. Hlukwan R and Mr. Mabunda WD or NK. Even number 7, you go word by uncles, rito hi vamalume, Mr. Walter Bila and Miss S. Ndlovu. Loko swi ta vatswari ku ta va malume vo ve mi hi bela tindzarindzwa hi heleketa vatswari. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. A hi nge amen. Okay, Mr. Mabunda YD, ni khensile swinene. Ku hundze vanhwanyana vo tala ngopfu la ndleleni a swa hambelaka xitlhelana. Se namuntlha ni yi kumi nhlamulo ya kona. A swo n'wi boha ku endla tano, ma xi vona xikwetela xa ku. Mi sasekile matiwana. I zamile kahle. Bese namuntlha va jaha, namuntlha hi sungula munhu. I landzelelile loko hi dlula ya n'wananga. Hi twisisile ku hi fambisa hi ndlela leyinene. I kule kahle kusuka wa ha ri ntsanana ku fika laha namuntlha hi nga fika laha. A wu hi foyelangi helo, a wu hi endlelangi milandzu helo. Namuntlha wa teka, namuntlha hi kume munghana wo hanya na yena masiku hinkwawo. Ende a ni tshembi ku ni nga tsandza ha yini ku hanya na n'wana wo saseka swona. Yaloye wo pfa hi tshama tlhelo ka yena masiku hinkwawo. Loko vanhu va wena ku se dyisiwile, va byele ku teka na n'wina mi ta dyiwile. Mi ta va hi dyiseriwa ka wena. A swi tiva ku na vanghana vo jaha, swi nawu wa ku va na vanghana. Mara namuntlha hi nomo lowu, namuntlha hi nomo lowu, ka vanghana lovo ka va nga lulamanga. And na swi tiva ku wa swi tiva ku vanghana vo ka va nga lulamanga ni ku lavaka. Famba na vanghana lava nga teka. I nga vi chomi ya munhu wo ka yi nga tekangi, mi ta vulavula yini? I ta famba a ku byeletela swo ka swi nga lulamangi ivi i va na loyi. Vana na N'wahlungwana, n'wana wa mina. Eka hina a hi N'wahlungwana wo sungula ku nghena a kaya. A hi ri na N'wahlungwana vambirhi, lowun'wana u fambile ku sele wun'we, se loyi wa vunharhu. Leswi vulaka ka Hlungwana hi le mutini wa Straight, na n'we mi nga tekangi majaha, chorani ka Hlungwana. A tiko hambi na ti ta vanhwanyana, ni vone tatana Hlungwana, manana Hlungwana, wa va vona ku va tikota loko a mi tlharihi va fana mi chora kona. Se hi ndli vanhu mananga, vana na muti lowunene ku fana na hina hi vonile, hi ve na miti leyinene. Na sweswi miti ya ka n'wina hi vona ku yi kahle yinene. Kopela swona n'wana, hi ta va lonene. N'wahlungwana, mina hi mina mavundla wa kona. Ni yimele muti lowu, wa vona vakulukumba lava nga ta ni nga ta na vona, ni rhangile vona namuntlha. Ku nga ri hi ku hi mina lonkulu wa koho, kambe namuntlha hi mina. So a ku amukela N'wahlungwana hi mandla mambirhi. Hi famba na wena namuntlha no makajana. A hi fambi i ya hi swekela n'wananga, a hi kukulela, i hi xeweta va vurimi. Wo ni ku byela leswi, i vutisa lava va ku tivaka ka Ngove. Ka Ngove hi le ka Mavundla. Tiko leri ra ka Ngove hinkwaro hi le ka Mavundla. Lowu twa ku ri na xivongo xin'wana ku lo ta va ta kaxela va ta aka na maxaka. Se na ku tshembisa leswaku i tekiwe vukosini. A vukosini vukati bya tirheriwa. Muti wa kona i nghena phuma, nghena phuma, nghena phuma. Va ta va teka wena, wa va xeweta, wa va endlela leswi va fanele ku endleriwa swona. A hi lavi ku teka hi famba na wena hi nga byela ku hi muti wa njhani, i wukulu, hi vana va marhumbu lamakulu. A wu ta va i suka vukosini ya nghena vukosini. Va Hlungwani va xavise vukosi hi dream, that's why namuntlha va nga ri tihosi. So nghena n'wananga, ha ku amukela hi mandla mambirhi. Loko hi huma na famba longa, hi ta nghena movheni wa xipecele hi famba na wena. A hi lavi ku mi hela mi ri vambirhi mi tetana. Hi lava mi ya hi kurisela muti wa Vahlave. Ku fanele ku tsutsuma swijahatana swinhwanyetana mutini wa n'wina. Hi tsake ngopfu vana va hina. Hi ku yimela ndyangu hi tsake ku tlula mpimo. Mi hi ndlele swona. Va Hlungwani mi hi tirhele ngopfu, mi hi tswalele n'wana wo saseka. Wo va na ku tshemba ku i ta hi tirhela swo saseka. Mo ni nga si ya tshama ni mi khensa va Hlungwani. Mi endle swoho. So n'wini wanga loyi i tswariwile loyi la ta ku hlayela xivongo i ta swi vona ku huma mutini. Na yehe xivongo lexi ni nga ta xi hlaya i wa xi tiva. Loko wo xavelela kahle a nga ku dyondzisi, mara loko u nga xaveleli swi nga endla a nga ku dyondzisi. Loyi n'wana tshama a ya wa giva, wa mugevisa. Loko ni fika kun'wana va mukulungwana va mhaka, wa mugevisa, wa pheni, wa balati, wa xaki, wa khomani, wa cucululu, wa mbyela, wa xikhobotana, xa mpatsana, wa makuru. Wa marhaku lamakulu. Yo ala ku tshama ya la ku tlutlana. Hi ku loyi yo tshama ya ta singita vanhu. Hi va nyavanyava tlhava na varhwa. Hi va mavundza na tihunguni. Hi va mhlalo omuhla ongacayi muthu abheke omcayayo. Mabunda. Ni swi twa. Mabunda. Va Hlungwani va nga mi swa n'wina ri dyonani yini? Mabunda. Inkomu. Xikwembu xi hi pfuna, xi hi katekisa. Loko mi hlaya. tano. Mara hala kun'wana ndyangu lowun'wana va ri swi tshamisekile va vulavuri loko va nyikela vana va vona. Ni kombela mi hi bela risimu leri ra DJ Simba ra remix va malume leri va kombela rona i nkarhi wa vamalume Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Eka papa mina exikolweni mfundhisi Baloyi na mama na tata Mabuta na mana Mabuta na xeweta hi vito ra Vukreste. Amen. No tshemba ku vanhu va le ku hlamaleni kumbe va yi fane va vulavula hi papa swi lo komba nga ri hi le kusuhani na Xikwembu hi le kusuhani na Xikwembu. God is good all the time, and all the time God is good. Amen. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Ni nge hlweli na swi vona ku ya ni nge hlweli. Hope u ni tsakise ngopfu namuntlha. Matsakiselo ma mina hi lawa. U koti ku maka yindlu ya wena u nge se nghena ka yona, u yi vona yi saseka yi fitiwa everything, ivi then u nghena ka yona. Sweswi namuntlha wo nghena, hayi gengegenge leyin'wana nga ta ka ni nga hi mixini swa ti-fatensete, swilo swi lava ku makiwa vanhu va le ndzeni swi nga twisiseki. Xa 2, twana hina vumalume wa wena ku nga khale hi ri ka swa vukati. Swa 50-50 n'wana sesi a swi tirhi, swa swiharhi that's why swi tlangaka TV. Ni nge ku tshiki u lahleka, wa swi tiva ku i khale mina wena ni nge ku tshiki u lahleka n'wana sesi. Famba evukatini ka mavunwa, u fika u submita ka nuna wa wena. Swa ti 50-50 years kwele mi kumeka kona swa ti-labour bla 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 bla, mi ta na ti 50-50. Mara loko u nghena ka mavunda n'wana sesi u fanele u submita, u twa Mr Mavunda. A ni twa nga ri vanhu va ta ba mavoko. Famba sapota swivono swa nuna wa wena. Hina vamalume wa wena ne a hi lava ku vona u vuya swi ta hi tshova timbilu. Loko ku ri hi lava ku vo u vuya loko ku ri na mitlangu, ku ri na swin'wana na swin'wana. Hi ku loko wo vuya u heta vo vhiki mi ta vutisa wa swi tiva ku se ko va na problem ya yini. Ene ni ta twisa ku ni ta vheta ni teka tinambara ta Mr Mabunda ku hi kota ku communicate hi pfunana hi ku ni close ngopfu na yena Hope. Ni nga n'wi byela ku n'wana se kwalaho u lava ku hi khomisa tingana ene na vo malume wa wena a hi lavi ku khomisiwa tingana wa swi tiva mos ku hina hi endla swilo hi na mfundhisi va nga ni yimelela. So n'wana sesi famba tikhoma ka ha ri na mfundhisi laha. Wa tsundzuka loko ni ya ku tekela remove ephepheni ni famba hi milenge ni ku tliliniki ni ku masorejini ni te ka wena siku leri u nga ta lovoliwa ni ta kombela 5%, not 10%, just 5% ya ku ni khensa ku famba ni ya hala na hala because loko ni tsundzuka ni fika Mahutsi va fika va ku a ka ha ri na admission a ha ha teki vana ivi ni byela principal se mo lava ku voniwa ka yi famba hi milenge se va va ho bula hi ta n'wi admita. Se ni vula leswi hi na conference le kerekeni ne ene a ni humesangi ni voni komiti vomhani makamula ni languta hi tindlela tin'wana. So no twisisa ku loko hi fika kaya va ta vheta ku swi havahava ni basisa tibuku ku loko ni ya kerekeni minduku swilo swo va swi tshamisekile. Hi ku hlonipha nkarhi ni ta vuyela hansi hi manharhu boya hala ne avuxeni holweni avuxeni holweni hi leswo yo. Program Director, ni khensa nkarhi lowu nga nyika wona. Eka vahlari vakon'wana va mina va masaka wa bava eka tindlopfu vingi va mina baba baba na baba tindlopfu letiya va magesi thamani hansi. Ku hikokwalaho ka yini program yi ku wed by uncles ivi ku yima wansati. Ni malume wa PC. Ni ri ntukulu wa Mazambala. That's why ni vona ni tlharihile swinene. Hi ku ni mamela ka Zinjiva. Xiluva xa mbilu yanga. Swi nga mi hlamarisisa Zinjiva loko mi twa ni ku xiluva xa mbilu yanga hi leswi hi vitanisanaka xiswona. Se namuntlha ni kombela ku hluvula title leyi ni yi nyiketa n'winyi wa yona. Haleluya. Mani Hope, xiluva xa mbilu ya n'wina hi xexo kwala tlhelo. Ni lava ku vula leswi emahlweni ka ntshungu hi ti 8 ta April 2023 ku eka PC wa hi vona hina va malume wa wena ku hi base njhani. Ku hava vanhu vo basa ku fana na hina la ndzeni ka holo leyi. Mi nga va mi swi notisile swinene. A hi basela leswaku hi ta komba Phesi ku wansati u endlisiwa ku yini. Phesi i hi vonile, hi kombela ku swi ya emahlweni u endla leswi vamalume wa wena va hi endlisaka swona. Phesi i ntukulu wa tihosi. Loko a fikile le a Silawa a ka Bevula, vo tala va tiva Bevula ya le ntlhaveni, yi kona yin'wanyana a Silawa. Se namuntlha a hi lava ku lonca ximfumo eka nghamu ya wena leswaku a hi muti wun'we lowu a nga ta wu kuma eka vakokwana wa Phesi. Hi tele swinene. Moni ya mahlweni ni vula ni ku Bibele yi vulavula hi rirhandzu. Wansati kusuka ekusunguleni u endliwe hi rimbambu ra wanuna. Haleluya. Phesi loyi u nga tshama na yena kwala tlhelo ka wena u endliwile hi rimbambu ra wena. Leswi vulaka ku u fanele a tshama ekusuhisuhi na wena. Phesi swi nga mi hlamarisa swinene tanihi malume loko no vula marito lama leswaku nsati wa wena u tshama a fanele a tshama kusuhisuhi na wena ivi wena u ya hundzuka Jackie China kumbe Bruce Lee. Ni tiva u nga yi tivi karate. Se namuntlha ni vula emahlweni ka ntshungu ku u nga yi u ya dyondza karate, u dyondzela ehenhla ka nsati wa wena, u ta va u nga yi endli swona, u ta va u nga swi dyondzangi eka vamalume wa wena. Swi vula ku u ta va u chochoverile. Hina vamalume wa wena a hi nge ku chochoverisi na siku na rin'we. Hi yo mhaka namuntlha hi suke hi xitalo hi ku hi ta witnessa ku sungula ka ndyangu wa wena. Eka ntshungu lowu nga tala laha, mo ni mi tiyisisela leswaku loko na ha kula a ku ri na njiya yin'wanyana ni nga dyondza swin'wana eka yona leswi ni swi lavaka ku swi nyika Phesi eka siku ra namuntlha. Njiya leyi va ri i bandala, va swi tiva lava hala ka Malamulele. Xi lexiya va ri xi na manyunyu ya xitsotso, ni vulavula hi xitsotso. Leswi ni nga dyondza swona mina eka xitsotso leswi ni lavaka ku dyondzisa ntukulu wa mina Phesi i ku swilo leswiya swi tshama swi bebulanile, no ka ni nga tivi ku ma swi tiva swilo leswi ni vulavulaka hi swona na. Swilo leswiya loko mi teka xiphundla mi ba swi bebulanile, ku bebuliwe nuna wa kona. Mo ni mi byela ku reason ya ku va ku bebuliwe nuna wa kona i yini leyi lavaka ku nyika Phesi? I ku i fanele a sirhelela nsati wa yena. Loko ko rhanga Phesi a ku wena Rito tana ni ku bebula, swi vula ku swi fa mona, swi pfa mongo, swilo hinkwaswo leswo biha swi ta va ehenhla ka nsati wa yena. Se namuntlha Mhlave ni ri famba hanya ku fana na xitsotso, famba sirhelela nsati wa wena. Rirhandzu ri ri wanuna u fanele a sacrifice, wanuna u fanele a tirhela, wanuna u fanele a rivalela. Loko swi nga fambi kahle Phesi, famba rivalela nsati wa wena. Loko i hi vona hi te tani a swo va kahle ngopfu, kambe vamalume wa wena va dyondze dyondzo ya ku rivalela leswaku ndyangu yi ya emahlweni. Famba tshembekela nsati wa wena ku fana na tuva. Mo ni vulavula ngopfu ni lo swi mama. Tuva ri tshembekile hi mhaka yini? Loko Nowa a ake ngalava i rhume wukuwuku a ku he wukuwuku huma u ya vona leswaku mpfula yi nga va yi xile kumbe njhani. Wukuwuku ri famba a ra ha vuyanga. Nowa a humesa tuva a ku famba u ya vona ehandle, tuva ri famba ri vuya. A tlhela a huma futhi tuva ku famba ehandle i ya vona futhi, tuva ri huma ri vuya ri khome ximandzana ri vuya eka Nowa. Ni dyondze ku tshembeka ka tuva. Loko ri yimbelela Phesi a ri yimbeleli risimu rin'wana ra ku vitana nsati wa munghana, ri vitana nsati wa rona. I ta twa ku ku kata mkacha, ku kata mkacha. Ivi ra xisati na rona ri hlavelela ku kata mkacha, ku kata mkacha. Hi ndlela leyi u nga yi va themendhela vanhu va le handle, u ta va u nga yili swona. Na ha ya eku heteni u nga yi u ya hanya hi ku encenyeta xilo xin'wana na xin'wana lexi humelelaka emisaveni ku fana na fene. Mo ni mi byela ku fene yi rhandza ngopfu ku encenyeta. Nkulukumba un'wana a ri na nsimu ya mavele, a swi vona ku swifaki swa hela hi mhaka ya tifene. Lexi a nga xi endla, u ye a xava xigubu xa petrol, Lexin'wana a chela mati a kongoma ehansi ka ntshava laha a ku ri na nsimu ya yena, a fika a chela mati ebakitini a sungula ku ti cheletela. Ndzilo wu kha wu pfurha swinene, a khandziya le henhla ka nhlohlorhi ya ntshava a tlula ndzilo fene hi ku rhandza ku encenyeta. Loko n'wanuna luya a heta lexiya a halata mati a chela petiroli, fene yi ku a ni swi kotile, ya sungula ku hlamba hi petiroli, yi khandziya ehenhla ka ntshava, ndzilo wa kha wa pfurha. Loko yi tlula yi wela ndzeni ka ndzilo, leyin'wanyana na yona yi hlamba yi khandziya yi tlula yi henhla yi wela ndzeni ka ndzilo. Hi marito lawa ni lava ku vula leswaku Percy u nga yo ya encenyeta tidyondzo leti ti nga ta ku hoxa enghozini. Na ha ya tshama hansi, Bibele ri xixima tata wa wena ni mana wa wena leswaku masiku ya wena ya ta engeteriwa emisaveni leyi i nyikiweke Yehovha Xikwembu xa wena. Famba i ya xixima vatswari va ka Hlongwane, u ya emahlweni i xixima vahlave. Mina ni tiva tindleve ta wena ti nga pfariwangi hi mhula, u munhu wa ku yingisela. Percy, famba yingisela nsati wa wena. Vukati byi akiwa hi communication. I thank you, Program Director. Xikwembu xi hi pfuna, xi hi katekisa. Hi ya ka item number 8 na item number 9, word by Auntie Miss M. Hlongwane and Miss A. Mabunda. Number 9, word by siblings Miss P. Hlongwane and Miss Mathonsi K. Ni kombela lava va vitanaka loko ku tlanga risimu va ve va ta xikan'we va ta yima kwala. Na swi twisisa ku hi be hi nkarhi ku yiwa tiphicheni, mara na program director i fike hi 11 o'clock holweni. Mina na n'wina ha fana. Xikwembu xi hi pfuna, xi hi katekisa. Ni kombela risimu hi amukela lava nga va hlaya hi vito ra Hosi Yesu Kreste. A hi nge amen. Va ku chuzile a wu nga ri wena ntsena nhwenyana lava va vonela ndleleni kambe va ku nyana ka Hlungwana na ni humesa xihumani vo ntombi ka Hlungwana se hi kombela u ya hi yimela ka Hlungwana u endla leswinene a wu ta tshama u poyila wena loko ka u na mahanyelo ma kahle va ku hlonipha na lowu ya ku kona u nga cinci leswi a wu hanyisa swona kaya still hanyisa swona nuna wa hloniphiwa va tele va lava ku nuna Yesu wa tirha ku na salari van'wana loko va kha va tirha va ti byela ku nuna wa mina i salari a hi swona sweswo salari ka vana va nuna wa wena wo sungula whether maybe salari ya wena yi le ka ehenhla ka nuna wa wena vona va le hansi still you have respect whether salari ya wena yi le henhla ka vona ka wena wena u le hansi still you continue with respect va hanya va hloniphiwa and loko u ri na timhaka a wu rhangi u vulavula na yini u ripota ka va hansi sungula because loko minkarhi yin'wana loko u kha u ripota ku na swin'wana swi nga ta swi ripota hina hi venga i mukon'wana wena mundzuku ka n'wi rivalela hina hi tshama rhe va endle leswi ka hoku namuntlha hi leswi mundzuku hi leswi and then loko hi va vona hi vona leswi fanele nga hi byela swona a hi hinkwaswo swi fanele ku hi byela swona u nga se byela vahana va swi tolovela timhaka and loko vahana u nga vi close na vona a va nge swi koti na ku solvela timhaka na loko ku vona problem va ta tlhelela ndzhaku va nge swi koti ku yimelela vingi va wena va hloniphiwa ni tsakile va hi xitaka xi endla a ni na marito mo tala a ma ha kona ni tsaka na ku vona Melissa la chomi ya yena because loko ni tsundzuka Melissa a tile a tshama na yena fleteni hoko a ni vhakela u komba ku na mahanyelo n'wana boti a wu vhakeli mina u nga vhakelangi kona siku ro sungula ku tshama u ri wexe ni ntirhweni ra vumbirhi loko ni vela kuma ku loko n'wana boti ku khomi njhani a fleteni va ku hina ha n'wi chava yena kule yo ni vuyela guli ya ndlini va ku hina hi hleketa ku ta hi tongela hi vula mibyele ku mi vuyela kuma ku va yi kerekeni na yena loko yo leswi a hleketeka hoka a hi hlanganani na swona hofu i munhu wa kahle se na swi vona ku chomi byi kurile namuntlha hi lowu le ku stroyeleni ene loko u ta fleteni u nga telangi yena swa ni tsakisa sweswo swi komba mahanyelo so a ka ha ri na swo tala leswi nga ta swi vulavula kambe yo tihlayisa va ha ku yisa vanhu epatwini mara va ku chuzile. Number 3 is 6. So lexi ni lavaka ku xi vula ka n'wina sesi i ku na tinyungubyisa swinene. I'm so happy hi siku ra namuntlha. Nkondzo ya n'wina yi basile, hi ta mi landzelela na kha na teka ti-notes ku na mina siku rin'wana ni va na swilo swo hlamarisa ku fana na leswi. What I can say i ku n'wana mhani ku hava nchumu na wun'we u tsandzaka Xikwembu. Ku va mi fikela namuntlha i ku dzima tsolo hansi mi vulavula na mbumbi. Se a ni ta ku yanani mahlweni mi endla sweswo mi khomani mavoko na sivana ku na hina hi ta ta le hi ta cina. Na khensa swinene eka siku ra namuntlha. Xikwembu a xi mi katekisi ku ya emahlweni. Inkomu. Eka mufambisi wa ntirho wa siku ra namuntlha, Eka ndyangu wa Vahlungwani na Van'wahlungwani, eka ndyangu wa Vahlave, n'wina vo ka mi nga pfukiwi, eka hinkwenu namuntlha hi nga kota ku fikelela eka ntirho wa lavambirhi. Ndza mi xeweta hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta, ni ku eka vatekani ndza mi xeweta hi vito ra Yesu. Yimani ni ku va rhume mina ku ni ta ni ta vulavula. Lava N'wahlungwani hi vo va hahani, mina hi mina Nambancila. Lexi nga endla ku va hlawula Nambancila, mina na Mhlave laya a va swi tiva ku le kaya loko ko tshika ku ri na masaka ma timanga, hambi ma va mo lo rhungiwa kanjhani, loko ze hina vambirhi hi fika a va swi tiva ku pulani ya ku humesa timanga yi ta va kona. Se va ku famba hi mhaka ya ku n'wina vambirhi hi n'we loko hi kula a mi swi kota ngopfu ku xokola timanga endzeni ka saka leri nga rhungiwa. Hi yo mhaka va ni rhumile hi mina Nambancila. Se handle ka ku dya nkarhi, va hahani N'wahlungwani na Percival va ni rhumile, va ni nyike rito ro karhi. A hi ri tsaleni emiehleketweni hi maletere lamakulu. Rito leri va ri i smart, i rito leri va nga ni rhuma rona. A hi ri tsaleni in capital letters hi ku SMART, ivi va ku ndani ta ri tlhantlha ni yo rhumile. Va ku ni ku aka rito S, va ku N'wahlungwani, you are a survivor. Va ri no matter what u nga hlangana na xona, va ri yima hi milenge u aka xiyimo lexi ni nga hlangana na xona. I am a survivor, ni ta survivor hambi xi lo va njhani. Loko wo zi tiya hi ndlela yaleyo xi nge ku hluli. Va ni byela M, va ku M hi va lava nga yima kwala, va ku M famba u ya vulavula ku yimela making. Va ku swi tivi ku hinkwaswo u ta swi kota ku swi endla hi mavoko ya wena, hi mianakanyo ya wena. Va ri mi ri vambirhi mi ta swi kota ku aka muti hi ku hi n'wina ti-maker ta kona. Ivi va vuya ka mina va ku ku na A, va ku A swi famba u ya va byela ku hi vona ti-achievers. Va ri loko mi kha mi famba swi tiveni ku hi leswo ti beni swifuva, N'wahlungwani u ti ba xifuva ku I am an achiever, no matter what I will achieve. Leswi ni lavaka ku swi fika hi ndyangu wa mina. A ku ri A yaleyo, kambe leyi landzelaka i R. Va ri ni ta ni ta mi byela ku hi R leyi i responsibility ya kumbe i vutihlamuleri bya n'wina ku va mi ya aka muti. Va ri N'wahlungwani loko vona Percy a nga mbalanga kahle, va ri is your responsibility. Loko vona a famba hi movha wa thyaka, wa vula ku papa no, movha leyi namuntlha yi na thyaka, a ku endliwi swin'wana. Va ri i responsibility ya wena. Va ri va hahani a va lava ku vona Percy a mbale. Percy i munhu wo cina. Ni vone munghana wa yena loko mo n'wi vona cina a ya henhla, mo futhi ni ku hina a Nhlave hi vanhu vo cina. Mara namuntlha mo ni ku sorry hi ku hi le vukon'wanini bya n'wana boti, a hi nge swi koti ku cina ngopfu, mara minduku mi nga kayeli na mi xavela tanani ka ngove kwele vukosini, mi ta swi vona ku leswi hi cinisaka swona swa chavisa. N'wahlungwani wa swi ku Percy wa cina na hi swi tekele ka hina vahaha wa vona, kambe a ni ri ka responsibility, a ni ri ivi ni ya ka rito ra ku hetelela i T. Va ri T leyiwani yi yimela testimony. Va ri whatever u nga ta hlangana na xona, lwana na xona, hi ku at the end of the day you are going to give a testimony about the situation leyi a wu hlangane na yona. So mara rito leri smart nte hi ri tsale yini hi ti-capital letter, ivi ni heta va ku u nga rivali leswi ni yo rhumile. Va ku na risimu rin'wana va tala ku ri yimbelela, va ri brighten the corner where you are, brighten the corner. dinga ku tshivela ndzilo. Va ri ndzilo wu lava tihunyi. U fanele u rhanga u ya hlengeleta tihunyi enhoveni, ku hlengeleta tihunyi exikolweni. Ivi i fika i tshivela ndzilo u teka mecisi. Va ri swa endleka ritlhongo ro sungula ri nga layiti, but don't give up. Teka ra vumbirhi u tlhela u ringeta, hambi to ze ti fika ntlhanu, very don't give up. U ta ze ndzilo u wu tshivela. Ene ve ri loko u wu tshiverile, loko se u ri laha khoneni ya wena, ku vonakala ku ta va koho. Va ri ni ku byela ku laha ku nga na ku vonakala ku na vutomi. Va ri ximilana loko vo xi byala abakitini, loko ko va xinyamini va ri xi fambela kwini, la ku nga na layiti. Hi mhaka ya ku layiti i vutomi. Va ri vana va makwerhu kumbe vana va hina, fambani mi ya brightena khona ya n'wina. Loko namuntlha N'wahlungwani u mi tshamise leswi, hi mhaka ya ku lavaya vambirhi va brightene khona ya vona. Namuntlha ntshungu lowu i timbhoni ta ku lavaya vambirhi, Botsai na Manjinete, va swi kotile ku brightena khona ya vona. Namuntlha un'wana na un'wana i mbhoni ya ku aka khona ya vona. There is a light. That's why namuntlha hi ri kwala, is because of the light. A ku heteleleni va lo ni rhuma. A ku heteleleni va ku loko u tshiverise sweswo mi ri vambirhi ndzilo walowo, va ri ni ta ni ta mi byela ku wu nga timeki, hi hela kwala. Risimu ra Xichangani. Vasesi, a na ha foni. Risimu ra Xichangani. Amen. Ivi a landzela hi Velma, a landzela hi Thamis. Na swi tiva ku a swi vonaki tano mara i ntiyiso. Amen. Okay, so hi rhandza ku khensa Xikwembu swinene hi siku ro saseka ku fana na leri. Phesi makonomi hi kurisile. A hi ta swi vona ku swo hi ta yima hi tshukatshuka hi saseka xitejini hi fika laha. Loko a ku nga ri leswi hi nga swi endla, ha khensa. Hi ri i kurisile mhlava. Amen. Ivi hi ku hi tlhela hi khensa swinene. Loko u humile i famba, a hi sure ku famba rini njhani, mara ha khensa loko i wile na makwavo. Amen. A ka hina a hi squeeze lowo i ta pfuka mi khupulela ngo mi yo tshama. A pfuka mi swekela, a pfuka mi ndlela swilo leswi hinkwaswo mi yo tshama mi kha mi munhu languta jika na size 14. Va ku ri munhu wa ka makhulu, mara a ka hina sweswo mi makwenu wa hina. Amen. Ivi lexi ni lavaka ku xi vula xitsongo i ku tshame ku va na vanhu van'wana va nga vula marito yo ku vukati bya khale, a ni vulavuli vukati bya sweswi, vukati bya khale bya vakokwana wa hina a byi fana na loko mi aka yindlu yi va na makhumbi yo leha yi ya henhla yi pfumala lwangu, yi pfumala nyangwa. Loko mi ri laha ndzeni, loko ku tshuka ku sungula ndzilo, a mi nga ri na option yin'wana, a ku nga ri na festere ku ta faya festere ku huma ni baleka ndzilo, a ku nga ri na ku kumbe ni ta pfula nyangwa ni tsutsuma ni baleka ndzilo. A mi boheka ku loko mu vona ku ndzilo wu sungurile, mi lwa hi matimba ku tima ndzilo, mi swi tiva ku a ku na lomu mi ya kona. Ivi va ku ka vukati bya namuntlha unfortunately lebyiya bya ku byi na mafestere, ku na ti-options, option 1, option B. Ku loko mundzuku swi nga fambi kahle na wona leswi na leswi, mara lexi ni lavaka ku mi tsundzuxa mi ri vambirhi, a ni tsundzuxi munhu wun'we, i ku pfumalani option B evuton'wini bya n'wina. Amen, amen. Ene ni vulavula leswi from experience, i lembe ra ku 15 leri ni kha ni ri mitini ya vanhu. Amen. Ivi xin'wana lava ku xi vula ra ku hetelela i ku vanhu va tshama va ni byela marito yan'wana, loko wa ha ku nghena vukatini i nghena i byi teka ku hayi, loko swi fika swi tika vhele ni ta jika ni vuya. Mara lexi va nga xi vula i ku loko i fika vukatini, nuna wa wena swi fana na loko mi ri ndzeni ka movha, yena a ri karhi a drive a khome steering wheel, wena i ri n'wansati tshame tlhelo ka yena. Loko tanihi n'wansati wo sungula ku ka i nga ha focus endleleni, i pfuna nuna wa wena ku a hi fambeni direction leyi aka journey leyi, ivi i heta se naswona sweswi mi nga tshamisa swona, mi nga ha languti mahlweni, se mi hundzuluka, se mi sungula ku langutana mi holova, mi ta cause accident. Lexi ni nga ta mi advise xona i ku phezi khoma steering wheel xa muti wa wena xi tiya, i driver mi kongoma mi ya mahlweni. Mhani Mavunda, tshamani kwala tlhelo mi va an advisor aka nuna wa n'wina. Ivi va tlhela va vula ku aka ri movha lowu nga ku driveni, engine ya n'wina i Xikwembu. Loko movha wu pfumala engine, u ta tshama wu paka laha vutomi hinkwabyo ngo yi hela. Mara loko mo va na Xikwembu lexi nga engine xi driver vutomi bya n'wina na vukati bya n'wina, mi ta ya kule. Hina hi langutele leswikulu, hi langutele ku muti lowu wu kula wu andza, hi na hope yaleyo. Ma swi tiva ku ni vule marito wa hi kwala xikarhi, so hi ri aka n'wina a mi rhandza, hi la ku mi sapota hina. Hi swi tiva kahle ku va squeezer na hinkwavo lava nga ta va kuma kaya, mostly hi lavaka ku onha, ku va yima na mavoni wa vona va mi fayela swilo. Hina hi ri we are here to support you, we love you hi timbilu ta hina hinkwato. Amen. So hi marito yalama hi ta hetelela ya tshama hansi, hi ri ha khensa, yanani mahlweni, Xikwembu xi mi katekisa aka ndyangu lowu ku sungulaka namuntlha. Inkomu. Xikwembu xi hi pfuna, xi hi katekisa. Khensa marito ya kahle. Hi ya ka item number 10 na number 11. Program le ku fambeni kahle. Word by friends, rito hi vanghana. Miss Maringa na Kateka and Mr Baloyi Fuman. Loko heta vona number 11, word by colleagues, rito hi vatirhikulobye. Miss Celani P and Mr Khosa N. Whether ni ta xava xa wena, kombela hi yimanyana hi tidzudza. Xikwembu xi hi pfuna, xi hi katekisa. Na ri kombela DJ tlakulanyana volume. Na mi xeweta hinkwenu hi vito ra Yesu. Ni khensa na mufambisi wa ntirho ku va ni nyiki kahle. Mina hi mina Phele Malele wa ka Malele. Yo ene manyana. So ni decide ku tsala xipichi hansi ku loko ni rivala ni ta ni chekacheka. So Hope i munghana wa mina. Mina na Hope khale hi ri tichomi kusukela ha ha ri tsinini. Nto kusukela ha ha ri creche, a hi dyondza creche swin'we. Creche leyi yi ri ka hina hi ri tinchomi ku fika sweswi. So xo sungula munghana wa mina na nghozi. Na nghozi. Ni ri loko ma ha sungula journey leyi na Mr Mabunda. Oh, and a ni rivele loko va hlangana a hi ri swin'we na Hope hi ti humesile. A hi ri swin'we va fika va hi oxela nyama ni ku yo loko se ni twa ku hayi bebezo mina na cata na bodi lavaya ni swi vona ku ya mhaka leyi serious ene vanhu vo rhandzana xe va rhandzana swinene va rhandzana. So swo tala ni nga ta swi vula ku hlayisa nkarhi mara munghana wa mina wena u tiva ku munhu wa strong munhu wo rhandza vanhu lexi ni nga ta ku byela xona i ku loko ya vukatini tichomi ta wena a ku vi vo squeeze wa wena ene xa vumbirhi tsolo ri fanele ri tiya i rhangisa Xikwembu mahlweni ku swilo swa n'wina swi ta kota ku famba na leswiya swo loko mi holovile vhele a vukatini ma holova ku na ti-ups and downs mara loko ku ri ku wa kwatini wo tlela mi ta pfuka mi yi solve nampundzu ku avoid-a ku karihela i munhu wa wena. Ene xin'wanyana xa swa ku loko se mi ya tlela hi ku hi kwatini a langusa hala u photosela foni ya wena hi a langusa hala kumbe i kwata vhiki hinkwaro a ni xaveleli. Mhaka ya lunghisiwa xi xo onhiwa hi nomu xi lunghisiwa hi nomu. So munghana wa mina a va rhandzani na wena u n'wi rhandza i rhangisa na Xikwembu ku swilo swa n'wina swi ta famba hi layeni na ku tiva ku we u munhu wa swikhongelo na loko hi ku January hambi swo ti tshama kule na kule kumbe beza a hi ngheni xikhongelweni xa January. So khomisa sweswo rhandza vukati bya wena u nga vuli ku mina ni tele andzani se leswi nge ti tani a ndzi ri na mhaka na munhu i vatswari va wena se a ni ta hanya kwele. I rhangisa Xikwembu munghana wa mina na communication is a key. Kona. Inkomu ndzi rhandza ku xeweta vafundhisi va ndyangu wa ka Mabunda, va ndyangu wa ka Hlungwani na va ndyangu wa ka Bila. Ni khensa ku nyiketiwa nkarhi lowu. Eish, na mina na mahloni nyana mara na ringeta. Hope this is the new beginning. Ku ri a ni swi tivi ku ni fanele ni n'wi byela yini mara u swi tiva ku leswi u nga hlangana na swona namuntlha i nkateko. I nkateko loko van'wanyana a va swi fikelelanga ene va swi lava. Se a ni ta ku xo sungula eka wena, a beauty of a woman is found in her knees. Matsolo ma tirha, matsolo ma khidzama. Hina hi fanela ku tiva nchumu xa ka Mabunda as vanghana va wena. Hina hi fanela ku tiva ku ri tolo mhani n'wingi va ni tlokolile. A hi fanelanga ku tiva weakest point ya Mr Mabunda. A hi fanelanga ku tiva ku ka vo Mr Mabunda khona yo karhi swi endlisi ku yini. Respect your husband, know your worth, know where you stand. Sweswi ya vukatini a swa ha fani na loko mi tshama mi ri boyfriend na girlfriend. There will be challenges where it needs two of you ku mi ri mi tshama hansi mi vulavula. Pen u vurini a ku a ku kwatiwi vhiki ene u siyi swin'wana ku ngheniwi hi xihofi ya wena. Love your husband. You are chosen. You are loved. Manungu wa wena ku vi munghana wa wena. Vo haha wa wena ku vi munghana wa wena. Va ta ku holovela Mr Mabunda siku rin'wana mara loko u nga hanyi kahle na mhani Mabunda u swi tiva ku nge ku yimeleli. Loko u tsandzeka ku respecta vo va ndyangu u swi tiva ku siku mi nga ta tlokolana va nge ku yimeleli. Tiva la u yimaka kona. Vuchomi vukatini a byi vuyerisi nchumu. Hi hanya na wena mara hi fa hi nga tivi nchumu swa wena. Xikwembu a xi ku pfuni, xi ku katekisa, xi ku endla hi la kukulu. Mi na leswikulu ka wena swi tiva ni tshama kha ni ku byela ni ku every time ni ku loko u ri na ku tikeriwa khongela. Xikhongelo se tshama xi tlula nchumu. Xikhongelo se tshama xi tsandzekisa munhu. Xikhongelo hi xona xo hluleka swiyimo hinkwaswo. Ni share na wena swilo swo tala ngopfu wa swi tiva ni tshama kha ni byela ku Xikwembu xa swi tiva ni kha ni swi tiva ku a swi olovangi. Famba khongelela vukati bya wena. Famba khongelela va ndyangu wa wena. Ku hala a tsakaka hi leswinene ka n'wana wa wun'wana. Ve ri leswinene swi tsakisa vatswari va wena. Na ku rhandza wu. And I want the best for you. I wish you all the best. Thank you so much. Mxaweta hi vito ra Yesu. Mina hi mina Fumani wa ka Baloyi. Ni yimele vanghana. Leswi a nga na munghana wun'we i rhandza hi vanhu. Ni huma ka Nkomo a kaya ku beburiwa. Mara ni hlangana na yena ni ri ka Nkomo. A ni nga n'wi tivi loko a kha kula na mina ni kulela ka Nkomo ya ka Nkomo. Hi hlangane exikolweni a Joni. A ni vitana buti, a nga ni vitani vito ra mina. Ni tlhela ni hleketa ku munhu nkulu ka yena, mina ya swi realize ku ri late ku munhu nkulu na mina. Mara a ni vitana buti, na sweswi a pfule xo ku tsala buti. Rhandzi leri a nga komba roho a ku ri roho ra buti himpela. Siku ra yena a oxa nyama na mhani ri kona. Nyama yi oxile ene kusukela siku leriya a nga ha va munhu wo fana na loyi a n'wi tiva. Xin'wana na xin'wana maybe leswi, maybe leswi. So a ni nge vulavuli swo tala, i ndle i practice khale like i sure leswi a nga ku sunguleni. Ni vulavula ni kha ni swi tiva sweswo. Namuntlha ku to va ku celebrate rirhandzu ra vona. A ha sungurisa ku va ku kandziyisa ntsena ku namuntlha mkhulu mucatile. Ha ni ngopfu. Ni tshama kaya na nsati wa mina. Ni na Hlungwani i munghana wa vona swinene. That's why ni twe mbilu ya mina yi vava ku va ku va ni rhandza va ku buti. So endzeni ka mina ni hleketa ku Hlungwani vo vulavulaka ka ku hayi mina, mina ni munghana wa yena ni makwerhu wa yena so hi swona. Na mi xeweta hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta, amen. Amen mucatwini. Amen mucatwini. Okay, loyi mu n'wi vonaka laha i Hlungwani Theo Skinner ka N'wandzindzingo. Unfortunately ku ve ku ya va ka Hlungwani na sesi la. Kambe mina na Bot Phisi, mina va ni vitana Last Born. So leri buti ka yona Bot Phisi. Hina 13 years hi ri vanghana from 2010. So a hi tshama swin'we, a hi dya pani rin'we, loko yiwa xikolweni a hi famba ndlela yin'we. So vhele vhele a hi ri 5 ka group ya hina leyi a yi vitaniwa Jerusalem. Leyi Jerusalem ya kona hi ti-office a ku ri ka Phisi a Fleteni a New Town. So unfortunately the past 3 weeks kuna un'wana wa munghana wa hina a nga hundza emisaveni, Twanana wa ka Maraji. Nga ku moya wa yena wu etlela hi kurhula. Loko a ri laha hinkwenu a hi ta famba hi tsakile. Kambe xin'wanyana lexi ni nga ta byela Phisi, mina hi mina wo sungula ku lovola before yena. Ene Phisi hi wun'wana loyi a ni advise vhele hi ku ya hi xiyimo xa hina. So mina Brian mina ni ta ku na mina ni na 2 years ni ri ka vuxaka lebyi ni nga na byona kwala ene a wu ri kona. So a ni ta ku ka vukati bya wena lebyi u nga ta nghena ka byona Brian mina, Jerusalema a yi mahlweni hi khochana tanihileswi everyone a vulaka ku ri mhani a va munhu wa ku khongela. Mara wena xikhongelo xi nge tisi vuswa tafuleni. Ka Mavunda sweswi ku na munhu wa vumbirhi, swi vula ku ri masaka ku phanda hi fanele hi yisa mahlweni hikuva mi nga holova hikuva ku xota something. So swa ha ta pfuna ku ri hi hanyisana hi ya mahlweni hi advisana ku ri at the end hinkwenu hi va hi ri na mali. Ni ri congratulation mzala wa mina, swilo swi fambela kahle na hina hi ta va na nkarhi na michini wa hina ku ri loko hi hlangana and then nkarhi wa ku hi hambana wu va njhani ku ri accommodate mindyangu ya hina. Next Fumani na yena u ta cata ku nga ri khale. Na khensa. Nhlekani, lava ku xeweta hi vito ra Hosi Yesu Kreste. Mina ni colleague ya Mhlave Khosa, Malagiyana. Ni nghene la wa Boti before ni tiva Mhlave. Hlangane hi 2016 a Joni entirhweni a National Home Registration Council. Mandate ya hina la hi tirhaka kona hi make sure tiyindlu ta enroliwa, ta registeriwa. So ni rhandza ku veka mavito mambirhi ka Mhlave. Ni ku Mhlave, registerani yindlu ya n'wina eka hosi mi enrolla, swi ta saseka ku fika laha hi nga fika kona. Na khensa. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa 1 second mi va nyika risimu ni ndlela ku mi ta ya tifotweni ka ha ri na nkarhi. A ni ndlela ku va nga pfali, ni vulavule na vona va nge pfali, mara ndlela ku mi ta ya tifotweni ka ha ri na nkarhi. Ni kombela risimu ra 1 second va ya tshama mhana va famba. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Awe, madekwana. Awe, madekwana. Kezo, nengikora batho ba Tshivenda. Nṋe ndi pfi Tshelani Phodzo, ndi colleague ya Rito. Tsha u thoma, I would like to congratulate you both ka mbingano ya vhiwe. So, muṅwe na muṅwe na khwaṱha afha phanḓa, they are all talking about you inviting God in your marriage. So I also will also like you to invite God in your marriage. So, ka buku ya Isaiah 60 verse 22, it says that when the time is right, I, the Lord, will make it happen. So, Mudzimu was born as well. This is the right time for you to get married. This is the right time for you to meet Anzani and be with Anzani. So invite him to be part of your marriage, to be part of your journey. Let him guard and guide you. Okay, amen. So, Anzani, build your marriage in God. Matthew 7:24 to 29. When we build on firm foundation of Christ, we can withstand whatever comes to our way. So when you make God the foundation of your marriage, you can withstand anything. You won't be always be happy. I'm not married, but I know Mara, if your foundation is in Christ, so amen. Hallelujah. Invite the Trinity of heaven. Vele, it's only two of you, but let there be the third person, who is God, who is the Trinity of heaven, which is God the Father and the Holy Spirit. So trust me, until rapture, until Mzimba chivuya kana musi death do you apart, there are a lot of divorces and whatsoever. Mara kha hi mbingano ya veiwe, there won't be anything like that because you are built in the rock which is Christ, which is Christ God. So veiwe, mbingano ya veiwe, kha hi becomes more. Each and every person that is coming here, they are telling you to invite God. And then most of the people that are coming here, they are married. So they know the power of inviting God in marriage. Because Rido and then Mr. and Mrs. Mavunda invite God. They can't just say that. They say that knowing that there's power in inviting God in your marriage. You can tell the pastor your problems, you can tell your in-laws, your parents, mara, some problems, other problems, but amen. Hallelujah. Hallelujah, Mavunda. Kopela makazi, amen. That was awesome. Hi khensa Xikwembu, Xikwembu xi hi pfuna xi hi katisa hi lo sala na ti-item timbirhi ntsena leti ni pfumelaka to tsema khekhe na ku va va hlamula na ya welcome to motherland and fatherland hi yo yi nga leha ku 3 minutes 3 minutes mara ha swi tshamisekile letin'wana ya closing yi komile swinene. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa ya ka item number 12. Loko swi ka item number 12 hi teka na number 13. Item number 12, welcome to motherland and fatherland, Miss Sinwamadi. Va va kombela ku va nyika rama 2000, rama 2000, rama 2000. Risimu ra Bvavavu. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa ivi hi ya ka item number 13, toasting and cutting of cake. Ha basa loko va suka mi teka risimu ivi ku nghena hani ivi kusuka ka hani na swi tiva ku after cutting of cake i response by Mr. and Miss Mabunda. Va ta va va yime kwala na swi tiva loko ku heta ku tsemiwa khekhe se a va vi na vona va vulavula ho ni ti teka ti ri tinharhu. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katisana. Kombela risimu ra ma 2000 hi amukela welcome to mother and fatherland ku nga Miss Sinwamadi. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Tlakula volume DJ. 21 July 1994. I think I was 22, yes. So I hope you can also make it. Ke na le 29 years ke nyetswe, 29. Unfortunately, my husband o tsamaile Polokwane ke kgole, ne ke tlo le bontsha yena. So hope, as long as nna ke sa phela, o tshwanetse o fihle more than a ke tsebe until death e le divide. Hallelujah. Let all the mothers here, those who are married, welcome Mr. and Mrs. Hlongwane. I can make you welcome to motherland. So all the mothers in the house, stand up and ululate. Hallelujah. Ephesians 5 verse 22 to 23. Wives, submit to your husband, to the Lord, for the husband is the head of the wife, and the head of the church is Christ. Hallelujah. Lenyalo le hlodile ke Modimo, wa ke re. So is God, and then from there, go tla Papa Anzani. Hallelujah. So Anzani, in your house, you are representing Jesus. Hallelujah. You are the head of the house. Hallelujah. And then rena basadi re na le problem. We don't understand the Bible. The Bible says, woman, submit to your husbands, and husband, love your wife. Hallelujah. Your responsibility, Hope, is to submit to Papa Mabunda. Papa Mabunda, your responsibility is to love one another. Then you will be against what God is saying about marriage. Hallelujah. So, Hope, I don't say don't love your man, but the Bible says your responsibility is only to submit to him. Hallelujah. But you must love her. Amen. Genesis 2 verse 24 says, the two shall be one, both parents. The two shall be one. Eh? I read the three or the four. So, ke kgopela gore ba ga Mabunda le ba ga Hlongwane, leave this beautiful couple to go and do their own things. Don't interfere. Please. That's what the Bible says. It says the two shall be one, not the three. Because if Sylvia or Papa Hope ba etla ba tsena ditaba tsa bana ba tlo ba nwesha ke re le ba Mabunda ba se ke ba tsena ditaba tsa bana ba tlo ba nwesha. So that's what the Bible says. The two shall be one, not the three. Amen. Proverbs 14 verse 1. The wise woman builds her house with his own hands. Hope. Mosadi wa botlhale o aga lapa la gagwe ka matsogo a gagwe. Hallelujah. Ge wena gore motse wa gago o thubege is because of you, Hope. So a wise woman built his house. Hallelujah. Stay away from foolish men. It's not me, it's the Bible. The Bible says don't listen to those people who will be saying, ah, munna, what. No. Submit. I get it? And then stay away from listening to your friends. Destroy. I know there are Hope's friends there. Please, today you are no more her friends. I get it? Friend ya Hope ke Anzani. So, if little dula le Hope le mmotsa dilo tsa o tswa tseleng, tsa o palla go aga motse, then you will be wrong. But Hope ke ngwanaka, ke tla mmotsa, stay away from foolish women. It's not me, it's the Bible. Hallelujah. A wise woman wake up early in the morning and thing in the morning, wake up. A white woman wake up early in the morning, make tea for Anzani. Anzani o tshwanetse mo tsose ka kofi. Hallelujah. Make your house to be a happy house. Hallelujah. Work hard, my girl, to build your house. Ke mo re la re tswang gona. Yes, hallelujah. Be a woman of Proverbs 31. A woman of Proverbs 31 says, a wife of noble character is worth for more than rubies. You are not going to look to any other man in this world. Anzani is the only man that he has chosen you, and you are a beautiful woman for this man. Hallelujah. They say I must cut my speech short. Good communication is the best way between couples. Hallelujah. Respect the in-laws. Amen. We taught you respect. So respect your in-laws. Amen. Never allow family or friends to talk bad about your husband. If somebody come and tell you, say no, not my husband. Hallelujah. Know your husband's weak points and make them strong. Your husband's weak points, you are the one who must make them strong. Make him proud. Wherever you are going, when people talk bad about you, your husband must trust you and say, you are talking, but not my wife. So there must be trust between you two. Hallelujah. And God, prayer. Marriage has challenges. You must pray, girl. You must pray. Don't tell Sylvia, don't tell me, don't tell Wamawunda, Buti Hanzani. If there's anything wrong, talk to God, kneel down. A wise woman prays day, night, all time. Hallelujah. Amen. Nikatwa mkulungwani Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. No, it's fine. Amen. And I'm sure that when you meet Ramatimba Hosi Yesu Kriste, amen. Amen. Mungo nichewata bafundisi baka Mabunda baka Hlungwane baka Bila, and allow me to say all protocol observed. Amen. And niranda kushewata na bachati ba hina both Percy and Cesarito. Amen. And niranda rito. Amen. Because rito means the word. Hallelujah. Amen. And let me just say congratulations to the both of you. And we can see and sitsakisa hosi. Amen. Ego hosi yire yiva vumbile va ri vambirhi leswaku va ta va xilo xin'we. Amen. So namuntlha i siku ra ku hosi yi mi endla xilo xin'we. Because of time and ni twela vakokwani, I'm going to be very short. Mara, I'm choosing munhu wa kahle for this session. Mi tikumele mfundisi. Amen. So rhandza ku va ni vulavula hi the cutting of cake. A ni ta mi hlayela ka 1 Corinthians 13, maybe mi ta mi hlaya va Korinto 13 verse 4 and 5. Yi vulavula hi rirhandzu. Amen. Maybe mo ni hlaya verse 4 ntsena. Yi ri rirhandzu ri ni ku yingisela, ri tele vunene, rirhandzu a ri na mona, rirhandzu a ri na ku tinyungubyisa, a ri tikukumuxi, a ri khomisi tingana, a ri tilaveleli swa rona ntsena, a ri karihi, a ri ehleketi swo biha. Amen. So loko mi langute at these ingredients ta rirhandzu, ta vulavula hi ti-ingredients ta cake. La ku bakiwa ku kona ku very messy because there are different ingredients leti hlanganisiwaka. Loko ta ha ri kwalaya mi nge swi voni ku ri ti ta hundzuka this beautiful thing yi va a cake. Amen. So for marriage ku ri wu tirha, It takes effort. Amen. I've been married now for almost 20 years. So na swi tiva ku ri ku micato or vukati or muti wu kota ku tiya i swilo swo tala leswi hlanganisiwaka. Ku fana na khekhe leri a swi nga tikombi ku ri ta huma ri ri xilo xo saseka so. Ku ri vukati bya n'wina, ndyangu wa n'wina wu saseka swi huma eka n'wina vambirhi. Hinkwenu mi fane mi va na effort leyi mi taka na yona ku endla ku marriage wa n'wina wu tiya. Laha yi vulavula hi rirhandzu, ku na ti-different things leti vulavulaka hi tona hi rirhandzu, ku rirhandzu ra kondzelela. Loko mi yi hlaya mi ya henhla mi yi fikisa ka verse 8, yi ri rirhandzu a ri tsandzeki. Amen. So ka hinkwaswo Bibele yi ri ku sala swinharhu ntsena: ku tshemba na ku pfumela na rirhandzu. Mara rirhandzu ri le henhla ka swilo hinkwaswo. Ene Bibele yi ri love covers the multitudes of wrongs. So rirhandzu ri khavara hinkwaswo swilo leswi nga ri ku swa kahle. Amen. So loko mi lava ku mucato wa n'wina wu tshama wu sasekile, wu fana na khekhe leri hi nga ta ri tsema namuntlha, swi ta teka ku n'wina vambirhi mi va na rirhandzu leri kotaka ku rivalela. Amen. So ni ta kombela mi yima loko ha ta khata cake. Amen. Because mina ni mfundhisi, our cutting of cake today ku nge vi just ku khata na toast, hi ta va hi kha hi teka xilalelo. Amen. So xilalelo xa va vumba, hikuva Hosi Yesu Kreste u ri loko mi endla leswi, loko mi phema miri wa mina, mi va wun'we na mina. Amen. So loko ha ta endla this toast ya namuntlha, hi ta yi endla hi ndlela ya xilalelo. Amen. Ni ta kombela ku lava va nga na swo nwa etafuleni va va pfuna va pfula mabodhlela lama va nga na wona ematafuleni, va sungula ku chela leswaku hi ta save nkarhi. Amen. Ni ta kombela buti Andzani na sesi Rito Hope mi ta hi tsemela khekhe. Amen. So Bibele yi hi byela ku Xikwembu xi ri ni ta ku endlela a suitable helper. Amen. Mupfuni loyi a swi kotaka hi ku tlurisisa. It's a suitable helper. A hi jikeni languta le, va ta kota ku hi vona va tikhamera. Amen. So ni ta kombela buti Andzani tanihi nhloko wa muti, ni rhandza leswi mhani va nga swi vula ku ri n'wina mi nhloko wa muti ene Kreste i nhloko ya n'wina. Amen. So for ku Rito Hope a kota ku submita, n'wina mi submita ka Kreste. Amen. So mi ta sungula mi veka voko ra n'wina, yena tanihi mupfuni, hi ku she's a helper in this marriage, u ta tlhandleka mavoko ma yena ehenhla ka n'wina ivi mi tsema swin'we ku komba ku mi ta fambisana ndlela leyi swin'we. A hi beneni mukulungwani loko va ha ta tsemisana khekhe. A hi beni mukulungwani leyikulu. Lexi i xikombiso xa ku va sungula ndzima yin'we swin'we ene va ta ya mahlweni swin'we. Hope u khomelele henhla ku komba leswaku hi yena a suitable helper for buti Andzani. Amen. Amen. So we are just going to take a piece because of time. Nda kombela ku mi Hope u nga khoma and then mi tsema just a piece. Tanihiloko ni vurile leswaku lexi i xilalelo ka buku ya John chapter 6 verse 56. Hi dyondza ku ri loko hi phema miri wa Kreste hi va wun'we na yena. Amen. So loko ha phema miri lowu wa Kreste eka siku ra namuntlha hi ri n'wina mi wun'we na Kreste. Ni rhandza swivulavuri hinkwaswo leswi nga vulavula ku n'wina mi tiya exikhongelweni. Amen. So ni ta kombela leswaku botirito va tsema khekhe, ni ta kombela lava nga matafuleni va nga na swona va yima na vona va khoma titlilasi ta vona. Hikwalaho ka nkarhi hi nge koti ku ri tsemelela khekhe ri famba hi matafula. A ni ta va ni rhandze ku hinkwenu hi dya xilalelo hi nkarhi wun'we. Amen. So Botphesi, Bote Andzani va ta phema khekhe and then va sungula hi ku dyisa nsati wa vona. So this is a sign that Christ came to serve. He did not come to be served. Amen. So as you submit to Christ, you are submitting to serving your family as well. Amen. Amen. I've been in Kutungwani. Hallelujah. Amen. Nagombela sisirito hope na wena uteka peace and then udzisa body answer. Hallelujah. Mikulungwane. Leswi swi vula ku va xilo xin'we na Kreste. Amen. Hikuva va pheme miri wa Kreste. Amen. So leyi va nga yi khoma i khapu ya mikateko, i ngati ya Yesu Kreste. Amen. Leyi chulukeke exihambanweni. Ni rhandza mucato lowu hi ku wu le ka weekend ya leyikulu swinene ya Passover. Amen. Loko hi tsundzuka Hosi Yesu Kreste. Amen. So this is a powerful union. Ni ta komba ku mi tlakusa khapu yaleyo loko ha ta khongela. Papa, hi vito ra matimba ra Yesu Kreste, rhandza ku va hi khensa eka miri wa n'wina lowu hi tshovekeleke, hi tlhela hi khensa na le ka ngati ya n'wina leyi chulukeke leswaku hina hi ta kuma mikateko, hi ta kuma vutomi, hi ta kuma ku horisiwa, hi ta kuma swilo hinkwaswo eka ngati ya Yesu Kreste. Na le ka siku ra namuntlha loko ha endla union leyi ya Boti Andzani na Sesirito, hi ri hi va hlanganisa hi miri wa Kreste, hi va endla xin'we hi miri wa Kreste. Ha khensa Hosi hi vito ra matimba ra Yesu Kreste. Amen. Amen. So mi ta nwisa Sesirito khapu ya mikateko. Amen. Amen. And then yaleyo wena Madumisa as the head of the family. Amen. Amen. And to the whole congregation, let's drink together to the unity of this family. Hallelujah. Amen. You can say amen. I will love you forever. Rhandza ku mi xeweta hinkwenu hi vito ra Hosi ya hina Yesu Kreste, amen. Ni rhandza ku khensa hinkwenu mi nga kota ku fika. I know ku ri ka this weekend ku va ku ri na swilo swo tala, but then you chose to come this side. Na khensa swinene. Ni rhandza ku khensa Xikwembu loko siku leri ri ta endleka. Though it wasn't easy, yes, organizing. But then here we are, and we are happy. Like cancer. Nda cancer, mana baba. Nda cancer mana baba kwa vankurisile. Va nhlayisa. Ku kurisa n'wana swi olovangi, but then va swi kotile. Swi nga ri ku oloveni, but then here I am. Va swi kotile ku ni kurisa, and ni tsakile ku va ni va endli va ri proud, as you can see, and they said themselves ku ri va tsakile. Ni khensa na vakokwani va mina hinkwavo ku va va ni kurisile. Like vo mhani vhele, mhana papa i vanhu lava kumekaka va ri lomu ntirhweni, but then na vakokwani lava a va ni hlayisa, and I'm here standing today. Ni karhi ni kota ku sweka, ni kota ku endla mintirho hinkwayo ya le ndlwini just because of them. I know ku ri vanhu va languta va ni jaja hi mhaka muhlovo, mara na swi kota ku sweka. So na va khensa, va play part yikulu evuton'wini bya mina. I don't think a ni ta va ni la ni nga kona today if it wasn't for them. A ku nga ri na ku jikajika hi ndlela liya. Vakokwana va mina va ti karhatela, they know. Vakokwana va Risimati ka Bila. I'm just not happy because she's not here. But then yeah, it's one of those people va nga play a part evuton'wini bya mina. A va nga swi rhandzi swo jikajika. Loko ni ya phatini a ni landziwa. Loko u fa u rhamba phatini, a wu fa u rhanga u ya kombela vona before u ta ka mina. Na tichomi va ni tlherisela. Loko va ku vutisa ku va nga swi mani u vula va vhe ku a ni mu lavi, huma. A hume a famba. A va zi va yimela leswiya swo mi ta sala mi vulavula ka ndzhaku, va vhe va ku hlongole chomi kwalaya u vhe u nyuma na wena. But then yeah, na khensa, ni khensa na va ka Mavunda. Va va ni tswalele chomi. Va va ni tsalele chomi nuna my best friend. Na khensa swinene. And then tanihiloko va vulavurile ku va ni rhandza ena laha ni yaka kona ni ya ku hlayisekeni ni ku tshemba ku ri hayi swi ta va ntani. And then to my husband, nuna wa mina. Yeah, actions ta yena ti vulavule ku tlula marito ya yena. Though loko hi hlangana, like I never saw this coming. A nga swi vonangi, but then here we are. And i munhu loyi a ni rhandzaku, irregardless ya ku wa swi vulavula hi nomo, but then hi ti-actions ta yena na swi vona ku wa ni rhandza, rirhandzu ri kona. So to him, to Mr. Mabunda, husband from today, to the rest of our remaining days, I promise to love you and support you. Ni va na wena ka tindlela hinkwato, ka ti-challenges hinkwato leti hi nga ta va hi hlangana na tona. Ni tshembisa ku ri ni ta va ni ri kona ku va hi kha hi kombana na ku rhandza swinene. Nhlekani. Se ri madya layini leri ri nga ku ni nga swi koti, se ri perile. Ri perile aholweni. Loyi a nga yima haleni i tatana Mabunda lontshwa. Leka ku ri movha ya ta ya ha ri na swikipi laha phakati. Se ku ni munhu mangona. So ni yimele ku khensa mindyangu hinkwayo yi ri yimbirhi, va ka Hlongwane na va le kaya va ka Mabunda, ku va va hi kurisile, va tlhela va hi dyondzisa na ku rhandza swa kahle. Loko mo hi languta hi saseke ngopfu. Mihlovo leyi hi leyi hi yi rhandzaka and ya hi fanela. Mfundhisi wa mina a va kona, mfundhisi Tivani, ku na vona mfundhisi va ta ni hundzisela mahungu ku ni khensile eka vabava. Ni rhandza ku khensa ku kurisiwa. Ku na njhinga leyi a yi karhi yi vulavula laha, i bava wa mina swinene, a tlhava munghana. Hi yona yi nga ni koca ku loko i fika le i nga chavi, a swi dlayi. Ene hi mina loyi a vula ntiyiso bava, ni na matimba, ni tlhela ni tsaka hi marito ya n'wina. Se loko ni karhi ni ya ku heteni, ni yime na ntombi yo na ntombi yo xonga laha, N'wahlongwana. Se ku na marito mani va ku ma hundzisa ka Hlongwane, a yimela N'wahlongwana na ku rhandza swinene. Ni lo n'wi gangisa ivi a ni pfumela, se ivi hi twanana ku hi ta aka muti. Se namuntlha ma swi vona, hi yona mihandzu ya vona leyi. Ni nge lehisi ngopfu, nkarhi wu fambile. Na khensa hinkwenu for ku va mi hi sapotile, mi hi kombe rirhandzu. A hi yeni mahlweni ku komba na lavan'wana. Inkomu. Ni khensile. Lexi ni nga twa xona kusuka program yi sungurile ku fika makumu i ku ni lo n'wi gangisa nsati loyi. So a ni twisisi ku hina van'wani ho gangiseriwa. I khensa Xikwembu, Xikwembu xi hi pfula. Oh, kambe khale a vo gangisela. Hey, mara a va ala-alanga. A swi hluphani. Hi ya ka item yo hetelela, item vote of thanks. Marito ya ku khensa, lava nga hi khomela xiphemu xa ku khensa na va kombela va ku 1 minute, ivi hi ku announcement va hi tivisa ku hi ya dya kwini, swakudya swa ha ri kahle, a ni ri na vo le handle na khensa, ivi hi heta hi ku closing, hi pfala. Xikwembu xi hi pfuna, xi hi karhi. Loko va heta ku pfala, ni kombela hi 1 minute mi tshamisa sweswi ku rhanga ti-stroyi, ivi ku ta vacati va hina va huma kahle hi order, va ya khandziya timovheni, ku tsutsumeriwa ka photoshoot, swi tshamisekile hinkwaswo. Xikwembu xi hi pfuna, xi hi karhi. Ni kombela nsimu vote of thanks, announcement. Loko va heta ku hi byela ku ya dya kwini, hi ya ku dyeni kwini, ivi hi mfundhisi va ta va ta hi pfalela. Amen. Amen. Na mi perisa hi vito ra Hosi ya hina Yesu Kreste. Amen. Se hi khensa Xikwembu lexi nga endla leswaku siku leri ri humelela hi ndlela ya leyi ri nga humelela hi yona. Amen. Se hi khense swinene ku va mi ri kona haleno. Loko a mi nga vangi kona, siku leri a ri ta va ri nga humelelangi. Amen. Ha khensa ni le ka n'wina vambirhi mi nga endla ku siku leriwani ri va kona. Loko n'wina a mi nga sungulangi mhaka leyiwani, a hi ta va hi nga ri kona haleno. Se hinkwenu twanani mi khensiwile ku va mi ri kona haleno. Ni tlhela ni khensa vanhu hinkwavo lava nga va ri karhi va vulavula eka program kusuka kwele ku sunguleni ku fika makumu ka yona. Ni ri hi khense swinene, mi endle leswaku hi tiphina loko hi ri kona haleno. Amen. Se a ku ri marito mo khensa malama. Se switiviso swi yime hi ndlela leyi. Loko ha ha ta huma hi ta ya kumanyana switsongo le ka Hlungwani. So loko hi fika kwele ku ta va ku ri na tindhawu leti va nga ta hi komba tona, mara ku ni ringeta ku ni kombisanyana ku ri van'wani va ta ya kwihi, van'wanyana va ya kwihi. Se loko mi ri fika kwele va ta mi komba ku ri mi dyela kwihi. Se vo sungula i va ka Mabunda va maseve wa hina. Se mi va ka Mabunda mi ta mi ya dyela a dining room, va ta mi komba lava nga fika nampundzu, lava a va ri kona nampundzu le kaya, va ta mi komba laha ku nga ta va ku karhi ku dyeriwa kona, swi ta va swi vekiwe kona swakudya swa n'wina. Ivi va vumbirhi mi ta ya a ku na garage kwalaha ka Hlungwani. So destroys na vafundhisi mi ta va mi ri a garage laha swakudya swa n'wina mi nga ta mi ya swi kuma kona. Se va ka Hlungwani na maxaka mi ta va mi ri endyangu, kasi ku na va ka Bila ku ta va ku ri na swakudya swa n'wina a ka Maxindzi. Ku na tafula rin'wana na rona ri nga ta va ri ri kona kwalaya ehansi ka misinya. Se vanghana na tikholiki na van'wana va lava mi nga ta mi ri kona, mi ta ya kwalaya ka tafula leriya mi ya kuma swakudya swa n'wina kona. Se hi khense swinene. Hi khensile swinene Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Ni kombela mufundhisi wa hina lava nga hi tsemisa khekhe va ta khensa Xikwembu, va hi pfalela, va khongela na swakudya, va hi khongela ku hi hlayiseka hinkwenu hi vito ra Yesu Kreste. Amen. A hi pfaleni matihlo hi khongela. Baba, hi vito ra matimba ra Yesu Kreste, hi rhandza ku va hi khensa loko ha tlherisela ntirho lowu eka n'wina eka siku ra namuntlha. Hi khensa tintswalo ni rirhandzu ra n'wina. Hi khensa moya lowo kwetsima loku nga wona lowu hi fambiseke. Hi tlhela hi khensa vukona bya tintsumi ta n'wina ku va ti hi guide eka siku ra namuntlha. Hi rhandza ku va hi khongela Xikwembu loko ha tsema siku ra namuntlha. Hi khongelela hinkwavo lava nga kona, lava humaka kule na le kusuhani, leswaku loko va ha ta famba moya lowo kwetsima ku va wona lowu va rhangelaka, tintsumi ta n'wina ku va tona leti va risaka. Jehovha Xikwembu xa matimba, hi khavhara vanhu hinkwavo hi ngati ya Hosi Yesu Kreste. Hi vito ra matimba ra Yesu Kreste, hi rhandza ku va hi khensa na le ka swakudya leswi nga lunghisiwa. Hi khensa ti-resources hinkwato leti nga pfuna eka mucato lowu, leti nga endla leswaku siku leri ri humelela. Hi ri n'wina Jehovha mi tiva hinkwaswo, a ku ve n'wina lava engetelelaka. Hi rhandza ku va hi khongela Xikwembu, hi tisa swakudya leswi hi nga ta swi dya emahlweni ka n'wina. Hi khongela leswaku n'wina mi swi katekisa, swi tlhela swi hi katekisa na hina. Jehovha Xikwembu xa tintswalo, hi rhandza ku va hi khensa hi vito ra matimba ra Yesu Kreste, hikuva rito ra n'wina ri ri leswi n'wina mi swi sunguleke mi ta swi fikisa emakumu. Hi rhandza ku va hi khensa hikuva mucato lowu wa ka Mabunda wu sunguriwe hi n'wina mi nga ta wu fikisa emakumu. Hi vito ra matimba ra Yesu Kreste ha khensa. Amen. Ni kombela hi tshamisa sweswi, ni kombela risimu ra Mr. Bow ku huma tistroyi na vacati. Bye. All right, Master and Miss Mabunda. Finally. Swi tikomba ingaku se swi ye kona. Mhani Mabunda, avuxeni. Mu vone njhani mucato? Hey, it was so nice. A ku ri kahle. Vanhu va sasekile and we also happy. Ku ri swi endlekile finally Mrs. Mabunda a ri fast. Oh, a ku ri fast and sad. Okay, a hi swi tshikeni. A hi swi tshikeni. Okay, tatana Mabunda. Mi catini. A swi ri njhani na? A swi sasekile ngopfu. Swi sasekile ngopfu era ni ta khensa ka n'wina hinkwenu mi nga ta mi ta hi fambisela mi nga hi pfuna. Mi nga hlamula swikombelo swa hina loko hi kombela ku ta pfuna hina. Hi endlele siku ra hina ri saseka so hi rhandza ku mi khensa. Mahlweni mi tirha ntirho wa kahle mi ri ka vanhu van'wana. Inkomu. Okay, so mhani Mabunda mi tsakise ngopfu i ncini xi nga mi tsakisa ngopfu namuntlha laha mucatini wa n'wina? All right. Man, mana ku njhani? A ka ha ri leswi swo a ni vonaka ni ri empty. And now you can see that I have a person. I'm married. I have a man in my life. Okay. Now you can see. All right, tatana Mabunda, i ncini lexi mi nga ta ka mi nga xi rivali namuntlha ka mucato wa n'wina? Hinkwaswo leswi nga humelela ni nge swi rivali. A swi sasekile. Support ndyangu. Hinkwaswo leswi nga humelela. Na saseke ngopfu. Na khensa. Okay, hi ri hina va ka Mahamba videography and photography. Hi ri tindlela ti mi basele ka. Khensa. Inkomu. Shave, thank you, my son. Thank you, my son. Okay, mani. Va catini vana. Mi swi vone njhani? Eish, a swi sasekile swinene. A swi ri number 1. Ni tsakile. Na ku hambuka na mati wa va. Wa va. Ya ku hlambeni. Swi lo yevela. Sivara, mi vone njhani mucato? Sivara mucato a wu sasekise swin'wana. A mi twi nga mi ngo tlhelela na n'wina ne? Ni tsakela makote. Mate. All right, vasesi minjhani? Mi vone njhani mucato? Mi dobadobini nyana? Kumbexana mi dobiwini nyana? All right, mani, avuxeni. Hi ri mi vone njhani micato? Ba. Mi vone njhani micato? A wu nandziha ngopfu. A wu kahle ngopfu. Okay, khensini. All right, mi vone njhani micato? A wu tsakisa vanhu. U nga ku ni ngo tlhelela ndzhaku. Ma vona. Ni ya sungulisa na mina. Va tiva na. Aya, aya. All right, mani, avuxeni. Mani, mi pfukile? Mu vone njhani mucato? Mucato wu sasekile, mucato wa ntukulu wa mina hi tsake swinene. Wu humelele hi ndlela ya ku hlamarisa, ya ku tsakisa. Hi khensa Xikwembu ngopfu swona. Hi vone leswi ku kuma Xikwembu xi nga swi endla hi ndyangu. Ho pfumela ku Xikwembu lexa matimba xi ta va katekisa xi va endla leswi. Yeve. Mi vone njhani mucato? Hey, ni wu vone kahle mani. Hambileswi va nga ni tekela mukhalabye. Mukwele. Mara hayi mikateka hinkwayo ya tilo. A yi va meli. Inkomu. Ndyangu wa kahle. A va ti endleli xisaka xa vona ku fana na tuva. Ku endlela ka nsati wa rona xisaka lexo tiya va ta tumbela kona. Inkomu.